Kei hin dang lunglhai na hilou, na dei chu he a ken bol jou lou. Sel lei tui kino ka pal lai hin, kipalna tam ding lou i him ding. Ahin na lungsetna nei kai jing, ka Pakai, kei dinga nang ding. Ka tong ho na. Ima hilou, kei chan nei pe jouse ho. Lhasam kei Pakai, nang in koto. Ka lungin gel theina anei hi, ka hinna he khenna nei pe hi, ka lunggil a kan thangvah jing na, leichung ngailutna hi, o Pakai. Vannoiya thilsoh ho ka vet ding, vangsetna tun jing u lal le le. Ka khut le kenga cha jing thei hi, damna thona nei rei jing hi. Ka le ka hai mil jin na ka sa. Hopna ka len lai hin, neina pena thu gilhinna ding. Kei toh bang chan dia lom lou hin na. Bo ti lo song. Ha? Bo ti lo. Ha? Ngai na lo ve ne. Ka dei. Ka dei jong ka dei dei poi. Nangin hai mil lou kei. Ka dei jong pha lo. Ka chui a ne ei huhhing Pakai. Ima lou kei chan nei pe jouse ho. Lhasam kei Pakai, nangin khoto. Ka lungin gel theina nei hi. Ka hinna he khenna nei pe hi. Ka lunggil a ka thangvah jing na. Leichung ngailutna hi, o. Ka sam kei Pakai, nang in khoto. Ka lunggel theina nei hi. Bial khat na hi jat kihon ka he kha pui na di. A sial pi na ka chu jong la a bial in na hon in. Oi, sa bia kha bia hoi tong o. Ngal tho ve. Ha? Ka poi nu lu khoi kong bet kil cho num lu nge nge ya le ina hung jan do tho de ka ti chu. Pan na bingin, sila nga to. Lun asa pum chin man na set ti mo. Ule. Ule. Sabol bul ni sa le bul ni ding le. Ana kimang ule ni da le. Te. Nangin haimil lou kei mi lingva ka chui a. Amen. Ne ei huhhing. Kei ne ki do na ya. Ima hilou kei chan nei pe jouse ho. Ila ya ke ki koi vang ke mial ke. Ajo, ajo tho ko. Ama, ama, hu te ki kan man ki ki tu da. Na mai ka. Thingkung noi a kihon chu. Dei dei ngai lou a. Yes, sir. Si jo. Ahung ho automatic a koi ding le. Ahung ho. Program chu baro kiti ni jongle baro val jep a chu, neima hung thi le, uplou thil um jeh a chu, themcha khat ga kikhongai hi. Ipi le, tuni nikho, itobang phat phat a, Pathen in, ipu igang u, ahilou le, ipau, kum 100 lhinna, Pathen phattheina jal a, kum 100 ho mang thei a, eipui galkai u Pau Pathen chu thangvahna ipe masa uvin ahi. Program hi sot lou ding ahi jeh chun, in neiten an kong asem jeh uva chu neokhat program hi vaigei diuva hung kipan e ti jong chu mipi hon iga kihet them diuva kahung tao masat kit in tin. Program simlhahna masan khatvei hung nei inge kati. Centennial Celebration cum Thanksgiving Program of Pu Dhunkholet Sitlhou alias Padun, 1922, 2022. Amun Pu Tongjalut Sitlhou inkoite, aphat 7 May 2022, 12 noon. Minister Reverend Thangsolen Traite, Chairman, Unity Church Manipur Headquarters. Tun, ajeh a kasei ma pan chun khongpu hon phat patna ding la chu anung lam um in chuti bon uva ana ding untin, ana sao te. Ana chang program. Welcome le keynote address Pu Satkholal ama houlim dingin phat in pe pe ve ne. Phat kipa um tah. Ei lhun uva Pathen amasan thangvahna kahin pen ahi. Go le dai a kona ei veng tum uva, sah le lhanga hung kalsong ei ngailu a, chule ka ngailu ho, insung mi ngailu ho, phat mantam tah nen dalhah soh kei uva, ka kouna ong nei jahpeh uva, gamla tahtah kona hiche kapa kum 100 lhinna program te ho mang thei dinga nahung kalsong jal uvin, nabonchau chunga Pathen minin ka kipah in, ka kipana salam kahin bol soh kei e. Thil kipa umtah nikho hiche insung hi iti ti da, manga jong mat pha lou, tahsa hinkho, tuni nikho hi hitin kimang inte ti kigel pha lou hile. Ahin Pathen in ahin puiyin, mimo tah le tahlou tah kihi jongle, Pathen in eilungset uvin, kapa adamna kum 100 te ho lom thei a aga kium ho ahi kagel a le loupi kasa. Mihem a kihin, lunggel kibah lou jin, kei gel dan chu ana hile, ka u toh ka naovin eiphalpeh lhon hen lang le, nasatah a bol ding. TC Nelwa ho a, Elwa le news ho a pi a, u le nao kou thei chan kou ding kati e. Ale, amani hin, chuta mi ga suboi lom lom ang chu, ati na kipalam, phalam lhon in, ahin, mi sah le lhanga, kapa na ngailu, chule aloi agol, chule a u anao, Manbung langa ho ahin, koi koi hin hil thei chan a khel in, nahung soh kei uvin. Ahoubung Unity Church a lamkai ho sese jong ahung uvin. Iga gel a le ka kipah in ka thanom in. Tuni nikho tabang hi koima chan amu kha lou, amu pha lou. Keiho insung kaga mu hin ka gel a le, Pathen hi keiho ding hin midang toh te din keiho eilungset jep ve kati nom. Mi tamtah khu anu apen lha a apa lim hetalou mi tamtah um lai a, keiho insung ka vangphatna ding senu chu, kei jong hin kapu lim kahet lou hin, kapu kamu lou hin. Ahin katuteu ho chanin kapa lim hoitah melchih thei ho amu ho ka gel a le, mi koma houlim ding dan chu ka gel le na va thet ding. Kei kapu thusim eiseisah diu hen le kapu chu itobang a nom am ti ho kahet mong mong lou hin. Hiti ho ka gel a le, Pathen vangbohna kachan nau aloupi dan ho hi kidang kasan. Seijou kei sei dingin, kapa jong vangphan, Injo kasei bangin, achate jeng a jong lim het talou kati bang chun, tua kapa hi atuson son ho kisan mu pha ka gel a le, kidang mong mong, Pathen in phatthei boh mong mong katin. Avangphat a le kum khat kum ni adam be a le, Lutminlal cha jong ahin mu pha kit nalai dingin kamu. Hito chan ni lang chu kasei thei pon. Ka kipah lheh jengin, ka thanom in, hitabanga Pathen loupina kachan ho hi, pi le pu, tu le cha ho ngailutna jal kachan jiu ahi ti jong kahen. Hichun ka pu teu jal in jong Pathen ka thangvah in ahi. Chubana, tute ti din, ka pa a konin, sopi numei ni anei. Achate se, adam se ti mai le, kim kei a, ahung ho hi. Tute angailu mong mong ve, ti hi. Ka hen amaho chunga avel in kipa thu ka seiyin. Chule, adehset in, Motbung langa, tute hin ka sopi ho se uvin, ahung soh kei kit un ahile. Ei kipapi mong mong ve ti ka hen. Hichun avel in amaho chung cheh a kipa thu ka sei e. Chubana, ga sei sao jing men ka tin. Ka pa hinkho thusim themcha ka sei ka tin. Ka pa hi a title pe thei le, ipi a title kibol le pha deu tia kon gel in. Achapang lam hon le het lou mai thei u hinte, se lam in le het soh kei ding ahin. Ka pa hin bolmo khat cha nei pon. Mi kidang tai. Atha ahan in, natoh jong toh thaset neilou. Bolmo neilou e. Ana sat dan chu, ka pan abol thei poi ti ding. Khat cha khet lou chu tun chang ahi. Thothem thil a. Lailhang sese ti le chun building, paka building che in ho ana um pon. Che in hilou, kanchin sese ama sa ana hi. Ka gel lai le, min asa. Chuban le chun, thothem thil a, heicha, chempong, tupheng, kiti jouse ho ama bol ahi kit in, pumtu na pangin. Khosunga. Khosa kholhang, kona, ama koma, hung soh kei kit u ahi. Chuban a thothem thil a nang, langpang go, ding, kitho jouse u ahi. Abolmo khat cha umlou. Mi kidang momo. Chuban a chun ka thei dan behseh khat, themna khat doctor khat nei kit in mai. Imeu se chu thil dang dang chu abol a helou, abol theilou umlou ahi. Chuban chu themna khat nei kit in. Themna chu numei nao neisah lou thei kit in. Hilai lhang phei sese hi. Naodom, ama dom soh kei tabang hi. Naodom in ana pang kit. Ka pa hi title pe ding hile, kei a pe ding dan momo, ajih ding dan chu title ding kei thei lou. Hichan gei a chu bolmo neilou, tohmo neilou. Hitoh them jeh a hi Pathen in, vang a bu a tuchan gei hi dam ahi do, achate keiho hi. Tuchan gei in, abul langa ka sei din, hijongle ka hai in, seisa kit in ka tin. Ka pa mi vangpha tah, ka ti kit in, ka ti nom khat chu. Cha pasal thum toh numei li anei. Achate tuchan gei in ka damsel uvin. Amimo umlouvin. Lhalengvai umlouvin ka um thei u hile ka gel a. Chuban a ama kona achate chilhah ho, atute chan in jong khatcha amimo asamo ti umlou, bit kei in damsel in ka um u hile ka gel a hile ka pa hi mi vangpha momo ahi. Hijeh a ka ucha uva, hitia Pathen phattheibohna ka chan u hide o ti hong ka gel in, ka pa hat vang le, ka nu hat vang, thep vang le, thudih jal in ka ti nom in. Ama ti thudih jal in tuni chan gei hin Pathen in phattheiboh uvin, atu achate chunga Pathen hatna kilang e ti ka seidoh nom in e. La ka sei bang chun, thil khat ka sei kit in ka tin. Ka pa thepna la ka sei nunung pen a doctor hina chu. Kidang ka sah dan tuchan gei a, ka hinkho ka suhmil lou ding tan, ka thi chan gei a ka suhmil talou ding khat um in. Lhanga phailei ka kai u ahin, ken loi ka man a. Loi hi achangseh ahin bong mang le chun ahu hel in. Ken mang in kate tin lou ka kai. Ka kai u ahile. Mongjang ho hin, akoi pen tah chom kei tapon. Jinga chang kiphut thei di chu. Jingkah lou ka kai nau a chun nao nei dingin ahung kouvun. Ama adai. Thoibi na kou jeng un, ati le. Kei jinga chang phut khen lou ka kai lou le thei lou e atin. Asin. Kei din lou ka kai lhon hin ka ngau le min. Lou hon ahom, adop le le hin. Ahi chu. A Thoibi chu lungdong behseh tan lang lou lou le thei lou e tin ahile. Mi lungdong chu ka che ngai e tin. Abong chu alhan, akeng le khut akisil in, jinga chang phut chu don ta lou. Nao nei sat ga mo ja chi. Ni lhum kei hung um tau, nao nei thei ding ta lou. A doctor a pui jeng chu hel lou ham. Ama chu ni lhum kei hung ta lou. Chua sun a chun lou hon bot ding ka lungdon man lai. Thingjang a Pu Nengkap ka ga kipui lou hon ka kibol sai. Achu aman ka lou bol hung chu i don lou tabang hi. Ajing in jan khovah kun langa chung va lut dan hin. Numei khat anei tin. Ajing in ama lungkhoh kithoa lang le. Chapang ve a ve a ve li de bo ka tha nu ka pa chu. Ka lunghan in banga chon a kim thei a. Sum siki be hin piu le ve to, siki cha min pe lou lai, chasan khat be ka don e ti chu ma. Hichan gei a chu ka pa hi. Ana kipe a. Tulai hile vang chu in chen nau nei thei nau su khat vei su nau mi tamtah tah la hin. Chulai khang a chu koi nau nei na siki pi um lou, dil hlap khat be na ke khut thi ni ti a hin pi um lou hin. Hichan gei a chu ka pa hin. Na na to a, japin jong ana he na, japin jong khosa kholhang, insa inlhang, hon nasatah a na lungset u hi. Hiti chun, tuni chan gei hin, keiho pasal thum ka um uvin, ka pa thepna ho, ka pa hatna ho, ka pa phatna ho, ka ucha thum mun kigom, ka toh thei dan cheh u, ka bol thei dan chu kigom jong le vang. Ka pa thepna ho, bol theina ho hi, 25% jong ka chang diuvin, ka pha diuvin ka tahsan pon. Ka pa hi tuni chan gei in, jou sei lou, thudih a pang khat ahin. Hijeh a chu Pathen in alungsetna tuni chan gei hi adamsah hinte ti chu alhangpi a keynote address dan a chu kahin sei hin tin. Amen. Mihem ahin pa phajou ding ka um tapouvin. Ka pa hi, inja kasei bang chun, bol mong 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 neilou, toh thaset neilou, ama la bol thei poi ti hi kahet lou hi. Ka lungdon tah khat chu, nang het dan mong mong khu. In chunga ka kal lhon in, in bi ka khu lhon in. Nang ka het dan chu ahin deilou. Hung kaldoh in, nang het dan kisan hita het ding. Va phul e banga kilhu ding ahi atin. Eihil in, hitoh chan gei a chu ka pa hi thim in, nang hi a le, adet pou le ta kimo pe pe chu, ana hi kit lou. Ahin, chule, iti ti da ka pa hetna ho, ka pa thepna ho, hilou pi kasan, kidang kasan. Hijeh a chu, chapang ho, ahelou ho, aga het thei dinga chu kahin sei hin tin. Mihem akihin, tuni nikho hin, na lungdei lou bang u, hung um thei hin. Phat u hi, hom tho tai man lou diu hi. Tua kona hi, thusei jong, asei diu lou, hung sei diu hi. Bu chu i hon u hin, i neh soh kei diu. Vai kei tai neh von kho lou hi. Akile di Motbung langa ho chu, jan pung gei na kile von kho hi. Tia chu i gel diu hi. Ahoulim nom chan i houlim diu hi, ti chu tah kasei in tin. Mihem, hina, kasei khel, kasei lhing lel. Ama le, ka u jong um in, ka un, hin sei kit nan tin. Kei in keynote address ti dan a welcome speech toh koma chan chu kahin sei thei hin tin. Ahung jouse, Pathen min in vel in, salam kahin bol e, kakipah e. Kipa um in, welcome address ahilou le keynote address in ngai tauvin tun, avana dingin special number Miss Lhingneithem ahin. Aman la sah chai chai le, la sah chai sung, la sah sung ahin. I pu pau, i gang pau chu langa, in neite, insung miten, sah chai ti kon lang le tousah ding ngaito lang. Ama hung tou jou teng le pastor pan phat man ding ahi chun. Tun la sa ding nu, Lhingneithem ana kou taute. chang la sa na chin ngai la ta vin, tuna bana phat mang ding tunia kin thempu Pastor pan an man di tan. Chi masanga chun, insung, in nei tia kona maicham lui dohna ho, ipi ho abol nom ho chu bol doh un tin, ting chule Pastor pan phat hung lo pe pe di tan te. Tun Pastor Thangsulin phat mang ding le maicham ho le vangbohna ho kin mang dingin ama phat man lut ta lu dingin ko ta vin e. Hallelujah. Amen. Tuni Pathen in phat hoitah eipeh jeh in kipa um kasan. Adeh in Centennial Celebration cum Thanksgiving Program a kin thempu dinga gona ka um jeh in jong ka kipah in. Kei chungchang thu kisei masa ta le, mi tamtah in eihet lou ding ahi jeh in, Covid jeh a athi nung hung thou kit kahin. Ka lungdamsa po dinga ambulance jong hung ahitan. Ahivanga Pathen in damna eipeh kit ahin. Hiche jeh chun tuni kipana nikho a kin thempu dinga mipi hijat lah a na anga ding thei dinga eikoi pau, damna eipe pau Pa Pathen ka thangvah in ahi. Amasapen in mipi ho jouse, insung mite ho toh jana salam ka pen ahi. Tuni hin seinom ka hauvin, hijongle sot sei da tang katin, aseinom jong na tam ding ka tahsan in, abanin keiho unity ho hi kahi dan mong mong ham la ka hepon, min ni nei tobang hi ka tam uvin. Tunia Pa Lhun Kholet jong hi Pa Lhun ati tho uvin. Mizoram ho hung uvin, laiya Lamka a ka pastor pau RR Chungnunga min akitah in, ama akou teng ule Pu Zir ati kit ule, Pu Zir a hin RR Chungnunga a in alo khat hinte ati kit uvin. Unity Church a ka lut til hin, tunia kum 100 alhinna i loppiu Pa Lhunsei hi khanglai leader ana hin, hiche houbunga hi khanglai leader ahi jeh in, amina chu Pa Lhun, Pa Lhun kati ule, in langa kache phat na Pa Lhunsei ati kit le kei ka boi jah in. Ama hi Pa Lhun chu ham kati le, Pa Lhunsei ati kit uvin katin ka boi mama jeng ahin. Ati la, ka het ti la hi. Hijongle Pathen in damna pen tuni a kum 100 lhinna i man thei jeh un jong Pathen ka thangvah kit in ahi. Pathen hi aphan. Thilpha i mu bang hi koiman amu thei poi, atin. Thilpha mu nom lou koi aum dem? Thilpha mu nom keu se ihi hi. Hijeh chun thilpha mu nom ho chu koi ham iti le, nang le kei hi thilpha mu nom ihiuvin. Ale, thilpha i mu bang hi koiman amu jo, amu thei poi, itiu le, thilpha namu chu ipi hi ana het ham? Thilpha chu ipi ham? Pakai Jesu chun, pha khat mai mai a um in, hiche chu Pathen ahi, ati chu. Hijeh chun Pathen mu thei dinga Pathen in lhagao lang mit eipeh jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Mi in Pathen amu teng le thil jouse hi Pathen a ahin, thil jouse ama a ahi. Tuni hin Pa Lhunsei hi, Pa Lhunkholet hi, Bible chun mihem dam kum chu kum 70 ahin, hatna jeh in kum 80 ahin, akhel lang vang ti chu ngainom um tapon na. Gentheina keuseh ahi ti chu Bible seidan ahin. Tuni hin Bible in mihem dam kum 70 ahi ti pel thei khopa ana sempa. Kum 100 sung hin i pau hin hahsatna ijat apaltan dem, hahsatna ijat athoh dem. Hinkho hi nomna maimai hihen lang vang chu kipa umin. Ahinla mihem hinkho hi nomna, nopna a dim hilouvin, gentheina jong, hahsatna jong, nopna jong, aboncha a mihem a Pathen in akoi jeh in, mihem joh hin ihet them lou ahin. Bible ma chun, numei mu a chu thilpha mu ahi atiuvin. Numei ho hin la thilpha ahi lam ahe, akihet lou hi maithei u ahin. Na, Bible chun, min pasal amu ahile thilpha mu ahi ti hen lang ahile, aji um dom ding ahin. Pasal chu pha kihe mama jeng ding ahiuvin na. Tahi ibol a, kei hi thilpha Bible a seipa chu kahi. Iti soh kei ding ahin pasal ho hin. Numei ho hin thilpha ahina lang ahet lou hi maithei ahin. Hijeh chun i pau jong hin thilpha amun, tuni hin ama chungchang maimai kasei nom pon, inu chungchang jong kasei nom in. Ajeh chu insung khat iti ahile, insung hi numei aum lou le, iga kholai len uva na, a in a iga tou uva. A in neipun, hoitah in eihung kihou jongle, eihoupi jongle hen. Ajiten thipbeh tah khut. Alhai le le ni vei thum vei vel. Na, eisudih chen a tah kivei teng le vang chu. Apot di dan ngan chang kingaito ta chu. Aum jeh chu ipi ham iti le, insung nom sem a chu numei ahi. Japan ho thuchih chun, vannoi khovel semte ho chu nute ho ahiuve ati. Vannoi leiset a numei nu umlou a chu insung hi anom pon. Hijeh chun tuni hin inu mi phatah ji dinga Pathen in ana pe a, insung vetkol dingin ana pe a, ajou chun achapa chun aseitan, welcome speech langa chun aseitan. Ama hi natoh keuseh ngaito, bolthei lou neilou, mi nakouna jouse a che ahile, insunga chu koi um am iti ahile, anung langa hi numei ajinu chu um ahi. Vannoi leiset a mi lolhin ho hi ivet na hile, anung langa hi thil khat um ji ahi. Ajite ha, anu apa ha, ahilouleh koi ham khat beh, ama alolhin theina dinga mi khat aum ji ahin. Hijeh chun tuni chan Pathen vangbohna achan jong hi ji, Pathen in ji phatah apeh ji jong ahi, ti chu katahlang nom khat ahin. Thilpha munom keuseh kihi jongle, thilphalou tamtah imuvin. Pathen hin mihem ho hi ngailutna nei thei ding, na, ngailutna nei thei dinga akisem ahi jeh in, mi ahung kingailutna, ajipa koma agache a, Min, mipa in ji a anei a, insung a vetkolna chungchang a chun, numei hin thilpha ahina chu ahet jing angai jin. Hijeh chun tuni hin, hiche thu jong chu ka tahlat nom khat ahin. Bible chang mun khat hin sim inge katin. Labu 92na, chang 12 a pat in. Labu 92na, chang 12 a pat in ga sim inge kate. Midih chu chah thing bangin anouvin, Lebanon lhanga cedar thing bangin akhangkhang e. Midih ho chu Pakai insunga kiphudet ahiuvin, i Pathen u inpi lhunga nomtah in ahing ui. Ateh nung gei uvin jong thilpha asoh doh un. Thingna nou hin pha jing bangin aum ui. Hiche hi Pakai lungdih i vetsahna. Ama ka songpi a, apana, achunga adihlou aumlou jeh vetsahna ahi. Athu isim ho Pathen in phatthei eiboh peh hen lang. Ateh nung in jong, ateh nung gei in jong thilpha asoh doh un. Pathen hin tehse ho hi Pathen loupina ahiuvin. Tulai hin lekhabu neocha khat kajih in, hiche thu chu tehse ho, tunia hung kikhom ho jong hi Pathen phattheina ichan uva ahile, ateh ding keuseh ihiuvin. Hijeh chun iphat lai dunga hi tehse ho chungchang hi themkhat kasei nom in. Vannoi a hin pawl li um uvin, group li um uvin. Group khatna chu atam pen ahiuvin. Ale, hiche pawl khatna patna pawl ni a kison dinga hi, kei ka pawl, ka umna hi kanom tapoi tia, inop ida, inop mana gachop lut jeng thei hi dehlou ahin. Amasapen chu koite ham itile, chapang pawl hiuva ahin. Chapang ho hi atam pen un. Anop mana, nungah gollhang pawl a galut jeng thei la hilou ahin. Aphat alhin lou ahile. Achom langin seiyin katin. Chapang ihi lai sung uva hi mi tamtah in eithisan uvin. Avangpha ho, adamthei ho, nungah gollhang a ilut kit uvin. Nungah gollhang ihi sung uvin jong iloi le pai igol tamtah in eithisan kit uvin. Chulai a mi phabep khat ho chu ache lheh uvin Pathen vangbohna chang uvin. Nungah gollhang apel uvin, ji le cha hung ken uvin, nupi papi khang ahung lut tauvin ahin. Ale nupi papi khang a chun ipi bol u ham? Ka insung iti chelha ding ham? Na, ka insung in mi insung itobanga abang thei ding ham? Iti insung nom kisem thei ding ham ti gelkhohna a dimset ihiuvin. Ale chu nupi papi khang ihi sung uva hi, ijat ham khat chun eithisan kit uvin. Atam pen a pat a achaina pen chu koite ham itile tehse ho hiuva ahi. Tehse ho hi alhom pen ahiuvin. Kiphatlamna a dim ahiuvin. Kagel le kalung jong ase jin. Eiho Thadou ho hin, katehse pa, katehse nu iti jiu ham kahepon. Hmar hon vang kantar nu, kantar pa kati jing uva ahin. Amaho jong khangdong lai nei ahiuvin. Papi nupi khang jong nei ahiuvin. Chulai chu koima chan ka tehsepu, na, tehsepi ati lou piu chu. Ka nu ka pa itiu chu. Ahung teh phat na hi ijapi jep u ham. Ka hepon. Aphat laiya nanu napa chu ateh gei jong nanu napa ahi ti kasei nom in ahi. Hijeh chun boldoh thei nei tapon, aphat lai uva chu sum jong alahdoh, sum jong anei u. Asum chu tahi akou uva, anop nop aneh uva. Insunga dinga thilpha het jouse achohdoh uva. Tun vang boldoh thei nei talou. Adung mum manna san ding jong boldoh thei talou. Aloi le pai ho, athi aja jongle, agalna ding jong nei jou talou hi uva chu. Ijeh inem itile amaho khun boldoh thei nei talou chu. Amou ten apeh u le nei. Achaten apeh u le nei. Na, boldoh neilou na, na chu, ape ding chu atute, achate hi uva chu. Aphat lai uva, mi bengvar tah khat ahi jeh uvin. Dagin aja phat u le, Boi, dagin kaja uvin in, koi ham athi ati le, nang tehse, imacha bol thei neipoi, thi be nom in, ati. Na. Hiche ho chu ihiu chu. Hiche ho chu koi ham itile Christian mama ho hi uva chu. Midang hilou piu chu. Christian ho chun nang tehse, imacha helou. Na, bol thei jong nei talou. Thip be nom in. Iti pi kit u le kiphalam mama jing u ahi. Na vah nam o, kiti le, ka vah tho nai boi, tin tin. Na pi lou ma hile iti vah ding ham e. Na, nanu napa, tehse hoi na pi tama hile vah ding tina hi chu. Agil vah hi jongle, ka vah poi ti ngam lou ding. Ti khop ma chu kiphatlamna nei ahitai, ti kasei nom e. Tehse te lunggel hepha dinga Pathen in nu le pa khangthah ho, Pathen in hettheina eipeh jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Tun vang na insunga hita chu, na insunga hi teh jong hung nom ding. Na, ka insunga hi teh anom dem? Kei, kapa hi kum 64 ahi kum in athi, eithisan in. Kanu hin kum 67 chan eidampi kit in. Nu kanei tapon, pa jong kanei tapon. Tua nu le pa nei ho sese, na vangphat dan hi kagel le. Nu le pa Pathen in napeh ahin. Hoitah a cha vetkol thei dingin Pathen in phatthei naboh hen lang. Hiche lekhabu chu kahin jih ahi, champang laiya ikichepna ho pou kajih le kachuti nui jing ahin. Ale, kum upa lang ho, avetkol ding dan ho khu ihet louva ahile, hoitah a cha ivetkol louva ahile, nang nateh teng le kon hoitah in vetkol ding ham? Na. Tunia hi nakipatdoh ahile, nateh chan geiya nom nasah ding ahin. Hijeh chun tuni hin ateh nung gei un jong thilpha asohdoh un, ati hin Bible in. Thilpha chu ipi ham iti le, Pathen chu thilpha ahin, kanu kapa vetkol a, tuni chana phatthei, Pathen phattheina chana eidampin lai hi Pathen ahin. Chuchu thilpha ahi. Pathen chu thilpha ahi ti chomchan kahin seinom e o, kakipah e. Abanin, maicham thensohna phat ga mang katin. Chujou tengle, Pa Lunkholet sitlou dinga vangthum pehna phat, vangbohna phat kahung mang ding hintin, chuchu kaphat chaina hung hi ding ahi. Pathen anga maicham thensohna inei sungin, Pathen anga ibonchakeiyin ga ding ute. Hallelujah. Amen. Pathen in loupina chang hen lang. Hiche maicham a sa le sum um jouse hi Pathen atheng tobangin, keima Reverend Thangsolen hin kaumna tonsot Pathen minin kathengsoh in, ahun le aphat dihchat a mang thei a um theina dingin, Pa Pathen in avetkolte ho chunga thuneina le lalna chang jing tahen. Amen. Vangbohna phat ga mang ute. Hallelujah. Amen. Tonsot hin kemlou Pa Pathen, Pa Lunkholet kum 100 lhin thei dinga vetkol a, tu jinga Pathen chu thangvah in um hen lang. Ama chun loupina chang jing tahen. Pathen in Pa Lunkholet hi damtheina ana pebe hen lang. Adam sunga ama a Pathen choi ana um theina dingin ahinkho pumpi ahin Pa Pathen chun lalna le thaneina, thuneina chang jing tahen, tin keima Pathen thaonu Reverend Thangsolen hin tonsot hin kemlou Pa Pathen kaumna, tonsot Pathen minin phatthei kaboh in ahi. Amen. Pa umin Pastor pa kona Pathen thu a tilkhouna le vangbohna ho chu ina ngaitha tauvin tun. Hiche kal a hin, innei tia kona deisahna special number hi mi ni aum be in. Hin tun ipi le, houlimna chu Pu Lunkholet ama atousot jou lou ding jeh chun ama phat ana pe masapen leu phante. Hallelujah. Amen. Pathen kathangvah in, tuni chana Pathen in kahinna le damna eina koipeh jeh in Pathen kathangvah in. Thu li ham nga ham kasei katin, kahinkho sunga kajo theilou, thil kasumil theilou hin sei katin. Inchoma kachen phat in kachang chu iti tamta, ave a kache le abonchan nathi jou kei. Ana, ama, ana dam, ama toh chaphat chun tho ding kati le, hampa koina in apon chan, ale khu chan, kalou tahen. Chun, chun, akum kit in, Kanu hung dam hen. Sot tah dam lom lom hen. Sum kahol le, cheng 3 kahol le. Ai, cheng 3 jong. Cheng 3 in kati. Chi gun ta lo. Na chi thei na wa changa. Gari ka ti ti lo lo ya. Na ko. Tun cake Cake cutting program chu nei be pen tin ama to sot jou lou di jeh chun tu le chate ho, cake chu lang hung dom dom lang na bol diu a lom ho chung bol pe pe ti leu chun kipa um inte. Kenin damna pha eipeh a, nangho jouse le keima eisempa Pa Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. Tuni hi kangaito in ahile kakipah in, tahsa langin Pathen phattheiboh kachan na teu ho hi kangaito in hin loupi kasah in kapu jal hin Pathen avelin thangvahna kaga pe masa kit in ahi. Thilpeh neocha kabol nom uvin. Hiche masanga chun themcha khat kahoulim nom in, phat hi eiho ahin, ngaisao, phat asot val le ti da hitiuvin. Pathen ngailut kachan dan teu ho le Pathen phattheiboh kachan dan teu ho hi themkhat kaga seidoh nom in. Leiset mihem hinan tahsa langin igel jongle phattheiboh kachan dan teu ho hi. Mi hijat jousai lah a keiho insung uva phattheiboh kachan dan hi kangaito in. Ahile loupi kasah in. Pathen in eimapui dan ho kangaito in, kapu kum 100 adih in ga kisei leng kei ding hin kateh son ahitan, kapu in chapa thum anei in, mou thum anei in, amou te ho abon uvin adamsoh nalai uvin. Hiche ban kit na, achapa te chun cha anei kit uvin ahile, mou. Kapa hilai in neipa, kapa katehpu a konin chapa thum aum in, mou thum anei in. Hiche ban le kapa noiya pa kapa lal ahin, achapa te lah, li chapa nga anei lah in, li in ji anei in, mou li anei in. Hiche ho jouse kave uvin ahile, amou te ho hi akidang in, Pathen phattheiboh eichan. Pathen phattheiboh kachan nau hi akidang kasa in. Masangin kageldoh ahin, tuchung kapu kum 100 mel te ho mu thei ding le tahsa mihem hina, hepi, hepu ahiloule nadu nangai ti ho seithei doh thei nalai a hatna te ho ajouvin, kin thempu in ahin seitan. Bible thusei bangin kum 80, hatna jeh a kum 80, kum 80 khel a kum 20 kibel a ma kum 100 te ho hung mang thei a um ho hi kangaito in ahile kapu jong hi ama phatthei jeh le ama hat jeh, ama fel jeh hi dingin katahsan pon, Pathen ngailut achan jal a hiti ho jouse hi amu hi, amu ahi ti ho hi kamudoh in ahile, kapu jal in jong avel avel in Pathen thangvahna kahin pe kit in, chule chulang chu kasei nom pen ahi hin, kapu hi tahsa mihem hina hung pena konin birthday cake hi tuni hi at masat pen hi dingin katahsan uvin. Hiche jeh a chun hiche jong hi, jan hi a chun, naote ho, amou te ho si, amou te tileng, ama mou te hilouvin, kapa mou te, amou son te si ti tang katin. Amou son te hi mi sagi kaum uvin, mi sagi ho lah a chun phung kibang khat cha kaum hih uvin, phung chom chet kahi uvin. Chuban kit le kaumna teu ho hi, sim le mal ahi jing mun tin gam tin a, Churachandpur area hi kila hi um behseh kahi hih uvin. Motbung lang hin, hoilang lang hin, tan gam tin kichom khom a hi. Nam sagi hi kalut khom uvin ahile kangaito le loupi kasa in hiche ho hi Pathen in eimapuina ahi ti hi athah beh in keima hin ahung kilang in. Hiti ho jouse chu kahi jing lai uva thil khat akigong le akingaito ho hi, hiti ding katiu le, chuti khati ti umlou hel in ithungai tah in kapang khom thei uvin ahile hiche ho jouse jong hi Pathen phattheiboh kachan jal u ahi kati nom in. Kasei nom hi tampi um in, Pathen a kona kapu jal a Pathen in phatthei eibohna hi, tampi tah thu kasei nom in ahin la, hiche ho jouse chu phat akino thim jeh chun hin sei dang katin. Amou son te si mi sagi kaum uvin, hiche ho si chun cake kasem peh uvin. Hiche cake hi, khat khat na hung kikou vin kabon uvin, hilai hin mou sagi si hung ding khom ing kati uvin, hiche cake chu atna khat ga kinei le ti hi kanom uvin. Hiche chung chuna chu, ama hi anina hin, kei hi athumna kahi e. Aban le kapa lal a kona, alen pen Jamte. Aban le Mente. Thinlhing. Le Ngainu, hung lhan o. Ngainu chu aneo pen. Hiche kakivetnau hi nei ve leu chun tuni chu lunnom jong ahin na. Thumte hi, hile Kolgam a hung kipan ahi jeh u chun anam pun u kihai mil khau he, nei na het thim piu bo. Chan chu tante keiho phat. Tun vahchoina langa nalut untin. Chule phat houlimna ho hung um kit ding jeh in special number Nu Neithem hi dingin ama ana kigon tin, aman phat aman jou teng chule Unity Church Koite Upa Jamukam phat mang dinga ana kigo pepe le kipa um inte. Tun, houbung te phat na piu te. Pakai Pathen, loupina chang hen lang. Ken ama hi kapa ding dol, khoma upa hi vang, u kana sah ji ahin. Hia chun tun jong u hon sa kit ing kati. Upa Lhun hi, hesa vangin, hithei le, jou le houbung hin, Unity Church houbung hin, kiloupi tah le, kilom tah a, cho-et jong hi kanom uvin. Ahin, hitobang chu inop vangin, inop jing lai in. bol theina aumpon. Hia chun, ama hi ahinkho neokhat kaga seinom in. Tua kum 100 lhing ahitah le, kagel in, khanglai lamkai a pan lai chu, 1989 lah tom lah chu hinte katin. Chuti ahile, khanglai lamkai a pan lai a hi, ama hi kum 70 ti vel hi ti dan ahitai. Khanglai lamkai chu, tulai chu hatah ahin, ajeh chu, kikhopna ajat ajat, keiho hi houbung lhomcha khat akihi jeh in, khosung seh seh ahilou ahin, Saikot lam chan, Ngathal lam chan khu, khanglai ho hi kiloikhom ji ahi. Hiche lah a chu ama hi lamkai a pang ji a, khanglai ho hi apuihoi a, che angai jong le che a, ajui a, hiche chu jan gei angai jong le kajan geipi a. Hiche chu, akhanglai hinkho hi, kum 70 alhin a hi khanglai hinkho aman pan. Hile kilom tah hi. Khanglai hinkho aman na hi igel a hile, ama kum 100 lam lam akisei vangin. Chulai chu khanglai ahile, kum 30 bou hi nalai le kilom tah hi. Hia chun, pachat um tah, houbung a dinga chu, mi phachom tah jong ana hi. Mi lhomcha khat akihi jeh chun, ama chu akivolunteer in, ken khanglai lamkai hung kate tin, kiphal tah mai in, thei top sun, khanglai ho ana lamkai in, ana puihoi in, Pathen thu a thei kham kham in kimang in, houbung in jong akina vahpi chom lheh in, ajeh a achapan asei bangin, mi khut them ahin, hijeh chun, ama lamkaina in houbung ho jong hi, houin ho jong hi ana kitung dingin, tichun, ama hi houbung sunga dinga jong manthei tah le mi phachom tah ahi. Hijongle, achungchang a hin houbung hin bolpeh thei ima jong kanei pouvin. Kabol thei kham kham a chu, kahung bol diu hin tin, houbung min a pon silpeh ding kanom uvin. Hichu, kachoi ana thei toh mo chan tin, Upa Thongpao in hung choi in tin, pon hung silpeh hen lang, phante. Chutah le, nupi lam a jong phat kamang nom e ti jeh chun, keiho houbung phat na hin, numei lam ho jong phat hung kilah le chun phante. Kipa umin, tuni nikho hi kagang Pa Lhun birthday kum 100 alhinna te ho mang thei a i um jeh uvin, kei jong kahung thei jeh in, amasapen in Pathen kahin thangvah in. Ama hi keiho neo lai a chun Sunday school oja in apang in, thu ol ol a asei. Keiho chu la lang a kilang jeng. Athusei hi atamjo kahe ngai pouvin. Ahivang ama hi alungning dan dan chu lung jong alunghang ngai pon na. Tununga hi ei jong Pathen thu hon themkhat igel kom le hin, thusei ho hi kahin geldoh jin. Chang khat khat hi hoitah in ana kingai hen lang hile, ei a dinga aphatchom ding dan hi na. Athah ben tu hin kahin hedoh pan in, kagang alungning dan ho, ei ngailut dan ho chu tuni nikho jong hin athah ben kageldoh in, Pathen thu a hinkho lhung keiya ana kimanchah dan ho, keiho neo lai eina puihoi dan ho va kona hi kahisah ma hile Pathen hin hiche ho jeh a hi, ama thu le la ana kimanchah jeh a hi, phatthei aboh a tuni chan a hi damna ho apeh hinte ti hi kagingcha in. Damna kiti jong hi Pathen a ahi jeh in, Pathen jal ahi ti hi ama kona kamudoh jeh a chu, Pathen phattheiboh mong mong chang ahi ti chu kahin phondoh ahin. Chujeh chun keiho nute in jong kum 100 eidampeh jal u hin kakipah uvin. Kakipana u vetsahna chun pon hin sil, pon khat hin silpeh unge, chuchu keiho phat chaina hitante. Tun pute phat hiding in, hichea chun kapi Laineng ahung theilou jeh in, adamlou jeh in, pute phat na in, kapu Thongkholal in phat eilopi diu hin tin ama phat mun lo dingin nakou tauvin ahi. Masan, hallelujah. Ipi a hallelujah kipat nom ham? Pathen in gang u hi pute phat hina thu kasei masangin sao jong kala la chom deh ding vang ahi chom pon. Pathen koma kathil thum lhon chu tahsa dama, tahsa thana, Koite kho hi, akhosung hi ahung nungvil kit teitei ding hi kacheseh le kathil thum lhon ahin. Hiche chu Pathen in kathumna lhon chu eisanpeh jeh uva tuna dama lai mun hi a birthday kum 100 lhinna birthday lai a mangkhom thei dinga manna ding phat hoi phat pha, hinna pha, damna pha eipeh uve ti katahsan, nabon uva, namit uva, namu thei u, itahsan u. Ngailut Pathen loupina chu ichan jal u ahi jeh in avel in, Hallelujah! Tia chu Hallelujah kati in tun, pute phat hina thun sei inge katin. Pathen in custom eipeh u hi ivangpha uvin, Thadou Kuki ho hi custom eina pelou hileu, custom eiho dingin itobang custom hoi hi eina koipeh lou u hile, Kuki kiti hi Manipur a tua hi in terms of lakh idam u ahin, custom itobang custom eina koipeh lou le, in terms of hundred bep ma idam diu, adam i um ding u. MLA, MDC constituency khat na kai jou jong i um jou lou lai diu, vote pe jou dia jong i um lou mai thei. Eiho le eiho kitha gam diu ahi. Pathen in custom hoitah eikoipeh un, hiche i custom jal uva chun inop ida kibang uvin, khankho itholo uvin, inop ida kibang uvin, ingailut nom lou sasan, kingailut tona khaogui Pathen in detchet eisempeh uvin. Hijeh hin jong avel in Hallelujah Pathen kathangvah kit e. Ipi jeh a kagang ahithei hi kalung ana dongin kaneo a pat in. Ahipeh le, he gang katia kani, kapa sopi, kani, jipa mong mong dan a kaneo a pat a kana nei u ahi. Motbung a kani pau kho joh chu kapa penpi ana hi. Hilai a kani vah kho neo mi kapa penpi ana hilou dan ahi. Ana kihe vah ahi be. Jou sei lelin jou kasei thei hin. Keima adang ho a din kasei poi. Keima context a dinga. In vang chu 1980 chung langa hi kapa penpi ahilou, kani vah kho nem chu kapa penpi ahilou, kana hetdoh pan bep ahi. Kidang mong mong. Kani pau kho joh chu itiham, Pendol a inko khat hina a nite mai mai dan a kana ngaito ahi. Akile lam joh ani. Hiche gang kanei sun lah a hin, ahipeh le he gang kati ding. Pathen in eipeh gang kanei lah a, eingailu pen ahin. Aman jong eingailun, ken jong kangailun, kangailut pen kagang khat jong ahi. Hijeh a chu tuni chan in, aman jong ka min jong ka o jong asumil pon. Ka kingailu mama lhon in. Ipi le, hichan chu hen lang. Hiche chu ka ga sei lou a le, thil khat um jeh a chu ka sei in chan chu hin tin. Lerkhotinlal Phanmang tipa ahung thei lou jeh a. Government natong a hin chuti kithum le apeh lou jeh uva, anu damlou, ajinu damlou jeh a chu keiman pha kan lou in. Ka niu, ka pa nite ahin, ka ni son u ahitan, ka pa nite lah a, nite li lah a, ka ni chong vei u chapa ni na ahin. Tuni chan Pathen in kum 100 chan damna anpeh, ka kipah in, ka kipah jal a ken vang pon a, insung langa jong chu kisilpeh ahitan, ka naote hon jong peh nom, bol nom anei uva le, tun kei ka din jing lai in kibol leu, peh nom nei lou, kipeh leu, ka nom in ahi. Chule ka Seilhing te ho lou, na bol ding kibol uvin. Nei u si emergency dan ahi. Adang ho chu insung langa kibol khat tou tan tin, chan chu jeng lang. Ka kipah e, chan chu tan. Pute mama phat lo dingin Pu Satkhokam ama phat mun lo dingin kou vin e. Pute dingin Satkhokam ahung ahin hijongle. Nang jon nin lo nati jin keiman hin lo ing katin. Amasapen in nikho pha le phat pha, damna pha eipeh uva hingjing i Pau Pathen amasapen tah in thangvahna sangpen kahin pe ahi. Hiti kit lhonin tunia ka gang kum 100 lhin kipapina keng le kanga hung la thei ho jouse keiman jong ngailutna le jana salamna bonchauvin kahin pe ahi. Ajeh a ding masapa Hethong in asei tan, amaho dingin, keiho ding ka gang hijongle amaho dinga atupa u ahin, agang u jong ahin. Adehset in keiho dingin ka gang mong mong u ahi ti kaga phongdoh nom e. Anu chu Hethong dinga ani u amasa ahitan, keiho dinga hung ahi kibang ahi. Jongle ama hi tua hi ka gang u ahina pen hi kaga seilang nom in. Ka pate ho hi pasal nga ahiuvin, pasal nga lah a numei chang khat chu ka gang loinu ka ni Vahkhonem hi. Amaho, ka pate ho sopi numei chang khat chu ka ninu hi ahi. Hia chu keiho dinga ka gang mong mong ahi ti amasa kaga phondoh hen lang. Ka pate ho chu dam hen lang, ahilouleh ka pute ho chu dam hen lang tile, amaho dinga hi, ama papa, ka pu dinga chun atute jong hung hitan tin, keiho ding vang hin ka gang u hitan. Hichun tuni hin ka gang, keiho dinga ka gang u aman kum 100 lhinna mang thei a um hi ka kipapi uvin, ka kipah mama jing uve ti hi Pakai mina kaga phondoh hen lang. Ka gang hi phat chesa hoa ka pate khanglai jong ana son thei tau, ana man thei tau ahi. Keiho khang a jong hin ka son thei tau, ka manchah thei tau. Keihon ka gang u hihen lang jongle, nu le pa banga ka nei u ahi. Thu ka het lou um a jongle ka doh u. Adehset keiho insung thu hi ama koma tamjo hi ka het ahi kei. Ama koma hi ka doh uva ka het u ahi. Ipi jeh inem itile, ka palen in jong, a insung thu ama amangcha in, adang dang in hita chu aman soh kei uva, ama in ka insung thu aboncha hi het soh kei ahi. Hichun ama hi ka insung u dinga hi humpi khat, mi poimo tah khat ahi ti tunin mipi anga ka ga seidoh nom in. Hichun tunin ka gangpau in kum 100 ahin mu thei hi ka kipah lheh jing uve ti hi kipa vetsahnan thil neocha le ka ga pe nom in. Ama lim i vetna le hatmo lheh jeng tan, alhasam mama jeng tan. Hijongle kum 100 chan chate hovin Pathen thangvahna ahin gon uva ahin manpi thei u hi kipa um kasa ding. Hichan gei a kum 100 chan gei Pathen phattheibohna changa hinkho ahin man thei ahitai. Tu chunga hi kum 100 alhin nikho iman ni uva hi Pathen loupina iphondoh diu, Pathen ithangvah diu ahi ti ka ngaito dan u ahi. Ajo sei masang a sei tobang ngai uvin, mi kum 100 lhing hi kikhat ahitan tulai. Hichun akikhat ho lah chu ama jong hi achang thei loi lah a pan hi. Keiho ka kipapi uvin. Amasapen in, Sir Kam in thil khat hin soi hen lang, memento khat kasem uvin. Thathang in aponsil ding khat, Paominthang in choipeh hen lang. Hiteni kaga pedoh nom un. Memento khat kaga sempeh uvin, hiche kaga semdoh nom in. Hin semdoh in kati tin la Sir Kam in, kagangpa ho hin pe ding ahi. Kum 100 lhinna, kipapina. Alim lhon katah uvin. Hiche lang panga hin, ama kom lang panga hin, amin. Chunkholet Sitlhou, kum 1922, kum 2022, kum 100. Hiche langa hin, alangkhat panga hin, Late Vahkhonem Sitlhou, kum 1923, kum 2018, athi nikho toh kajih uvin. Anoiya hin, amani photo ahi, chulai amani lim katah u. Anoiya hin, kakipah uve. He gang, Pathen in damna pha napeh a, kum 100 chan muthei a nakoi jal in, kakipah nau vetsahnan, hiche thilpeh hi kahin peh uvin ahi. Pa Pathen loupina hitahen. Ahin pe Pu Late Nehjasei Kipgen Chilhah ho, atin. Dated Koite, date 7, lha 5, kum 2022, tuni nikho. Sir Kam hi keiho pate lah a u, alen pen pa, tupa ahin, aman hiche pe hen lang. Ateng le Thathang in hiche ponsil khat hitoh in pe hen lang, keiho phat kichai nei tante. Zion, Zion lasa dinga nakibol phante. Phat chomcha kaga mang nom e kei jong. Kagang hi ana sasa u jong kaga seibe nom khat aumin. Manipur sunga ei Kukite lah hin, asungte ngailu keiho le kagang hi number one hin kagingchan. Asungte angailu mama jing ama hin. Hijeh hin kagang hi kakipahpi mama jengin. Tengle ama hin khosot nahi dan mo diu ahin. Bible thutep ana nit jeh a hin khosot ahin. Ajeh chu Bible in, naphatthei a leiset chunga nahin khosot na dingin nanu napa jabol, nanu napa jabol jeh a chandam ahi ti het ni, het diu a kadei mama khat ahin. Anu apa na jabol mama ding ahi chun. Hichan hi dam ahi ti hi. Phat chomcha na kakipah val jeh a chun. Phat chomcha kaga man hin kei jong pon kaga silpi nom e. Kakipah e, Pathen phatthei boh hen. Abana dingin, Zion Thang lasa dinga ana kigol e kipa um inte, Vahchoi la sa ding Pa Zion Thang. Hello, hello. Hello, hello. Sound, sound, okay. Tun inneite phat hung hi din. Tunia kin iman lou ven lang, ahilouleh phat kiman dan ho jouse ma, houlimna nei dingin inneite phat napeu te. Nikho phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in umhen lang. Kapa kum 100 alhinna program kibolna a kapute hin, katute hin, chuteng le khosung mi, kahoubung mi ho, akikham khama neihung lhatpeh jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin mi tamtah in asei uvin, ahinkho thusim hi kijihdoh ahile ti asei uvin, adih in, ajih ding kei kahin, kei kadammo jing jeh chun ima kabol thei hih in, memory jong kanei thei hih in. Abol lou ding chu la phat ong um thei talou, tua sanga kivaigei kit le, go le dai lah hung hi ding ahitan, hahsa cheh cheh ding ahin, chujeh a chu kinopil pola kabol u le, kei insung ma tua sanga kavaigei uva ahile kakim thei kit lou diuva hung um le, Jangminlun suti che phat hung hi kit ding ahitan. Chubana tu kigin nia kibol lou ahile apang thei lou ding u, Chingngailen ahin, Angchungnung ahin pang thei lou kit diu ahiu le. Chujeh a chu mol momo a kihin gong jing ahin. Keiho jong hapta khat sunga 13 a kakigo uva kabol jing u ahin, tila chu kisei sei vanga imacha kibol lou lou. Aphat le nikho ding chu ol ol a kagon u le, ol ol a gon thei hilou phat na chu hung kino khau ahin. Hijeh chun kou dinga kilom tamtah jong kakou lou u, kahai kasuhmil jong um intin, mi khat jong Motbung langa jong mi khat kasuhmil u um hile akilom in, ama jong kakitom e tiu thu jong kasopinu. Akitom nole kitom mai in tuni beilou tham mi kihaimil ta chu. Ilunga kigeldoh talou hi, hichun laidunga jong kilom tahtah kou dinga kilom bou tamtah kou lou jong um intin. Hiti ho chun eingaidam uvin tin, kin le bu nga na kitung ahi jeh in, kapa chungchang ahi jeh in, kapa thusim hi themkhat kin hun sei inge katin. Ajou jong chun kapu Thongholal chun asei noh thim bilbol in kahe in. Seilun koma kasei hin, phaljan hung kigong uvin kati hi. Asei noh thim bilbol in, kapa pen dan hi kisuh theina sei hu, hia chu kan sei phat te. Kapa hi, kapu Khupkholet ni, amaho dinga chu tua Thongholal te ho loi dinga hi apau ani. Chongvei hin kapi min chu Pu Khupkholet ni hi. Meilhou chun Pu Thangkhong chu asei thei pouvin. Thangkong sap, Thangkong sap ati ve, ati ve, asei ve. Pu Thangkhong sopi ahi. Hichu kei pinu a neopen nu chu Nehkhoseipi ahin, Chongnem ahi. Kapu teu nung hi te ha juia ma tha kahi keiho hi. Kakho kaveng uva jong cheng lou a. Munpi a kipat a Kamkeilon a kajui lut u. Kamkeilon a kipat a Motbung langa kachau u le hung pohdoh kit uva laiya 57 kum a eikoi kit u hi. Kapa hin kapu Khupkholet nung hin aha jui. Tengnoupal lhanga CEO a um lai sese a jong chu, Circle Officer a um lai sese a jong chu, kapa um, kapa in uva, ha umpi jeng u ahi. Pute Sakhaopi pu kiti chu pu tahtah a pu tel deh jeng ahin ama hi. Chigu chu hi hin. Pu Mangcha tua le Otinlal Magistrate pa, pa jong khu. Aneo laiya damlou a, ajan a changseh a hi, Moirang langa hi, Godui dai noiya chu changseh a lou chu asol u hi kapute. Chan geiya chu pute, lhajing noiya na kium a hahsatna le gentheina hi le nopna le kitohpeh a na um ahin. Ahile 47 kumin Motbung langa hung chaulha tauvin, inkote kibel tahen tiu, Motbung langa hung chaulha uva hi. 57 kum chun lai kho hi kho, Koite kho hi ahung kikeh khen khen un, Vajing hung potdoh un. Janglenphai lah, Khengjang lah hung potdoh doh uva ahile, tucha be ta ding kisuh a nei talou, pute hon tucha ding um thei talou, hichu. Motbung a kachen nauva kipat a kapa khol che kah hi ka u toh keini ka um lai lhon han dang se hi mo, laiya Koite a peng ahi tauve. Hichu tucha kanei pouve tia kapu Thongkholam lamkaina hi kapu Khupkholet in ahin sol uva. Ihung pohdoh kit uva laiya hi, tuni geiya hi kachen u hi, pute bel a, tua hi ka um lou u hi. Ahung dingdoh nunung te chu kei pute ahin. Kanu sopi ho, ti ding tan. Ten amaho hi ucha ahi vang uve. Ucha ahiuvin. Kapa pute hi alen jo ahin, kei pute hi aneo jo ahiuvin. Kigam ngah tenten ahiuve. Hijeh chun khen thei ahipoi amaho hi. Hijeh chun kei pute hi le tua, Pu Lhunkhosat te, Satkhokham te chu ahin. Ahivang kachate pute hi Pu Khupkholet te mama hi kit ahitauve. Hitia chu, ipi kisei ding ham, Kolthih le tului le, tului le kolthih ti vang chu kahi jeng u. Aphunggui hi, akipgen phunggui hi amaho sangin kasut thei jo mai ding ahi. Ajeh chu kicheng sot tan na, hena kihe jeng ahite. Munpi a hung kondoh uva kipat a, Buning te thusim kisun hen lang jong le, ei pha ding khat cha um ding na kei sa le se. Chan gei chu, pute koma kium jeh a i umna mun chu, i umna environment chun ei kai. Tibang chun kapa jong hi mi taima ahin, ajou chun sei tauvin, mi pha ahin, ama hi keihon akho e kati vang, kholai a dinga chu aphana pha ahin kapa hi. Mi a dinga hi bol thaset jong neilou. Ahat jong ana hat in kaneo lai vang vang chu hat asauvin thum chom ho khun. Koite maipak pa ahi ti. Meitei maipak kiti khat, hat na hat khat nom u chu na. Weightlifting a bodybuilder pa chu, hipa maipak chu ahi ti. Thing chom ho kha maipak, maipak ati ji. Ahile, ama hi alha, atha hung lhahsam nei. Agilpi hung nan Kangpokpi Hospital a kakoi u le. Ho, Russell, Doctor Russell um lai chu hin. Russell hin thi dinga koi hin. Agilpi a, agilpi a khat, angoi chena pa, angoi hilou, agil ngat chena pa khu. Achena ding banga che talou, lai chu ahuh uva chu ma bulpi u hin. Kum khat jong hinglou dinga he koi u hin ama ho chu. Keihon jong kahedoh poi. Aphanai, aphanai ati, i lhem u keihon. Kum khat alhin a check up a gapui u chu alung u dong ta. Ahijongle, keiho loi chun hitia chu abol lam u jong kahedoh. Pamilian le X-ray galah sah le cha chu, an mudoh hen, an mudoh nou nai chan le kum 5 kum 6 ham bou chu ana lai kamudoh nau. Hichan gei a dam dinga ginchat lou. Pau. Doctor Russell jong chu Aizawl a kakimupi, kakimu kit lhon in napa dam nalai, adam nalai. Avan mak ve. Adang le sei kit deh talou. Aizawl hospital khat a ana pang kit in. Lai a Kangpokpi a pension nung, MBC a pension nung chu. CBCI a kona hung na pension jou nung a chu Aizawl a chu. Aizawl a gakimu lhon in kasei le. Mi he na kihe Thadou pao a kahou le. Hilai hi Thadou pao a kahou le pu Lusei pao nei hou in ati. Kei jong Lusei pao in kahou in he. Napa dam nalai nam tia, dam e kati a. Avan mak ve, ati na deu a sei tai. Engvang a mak nge, mak iti nge ni, kati lang. Amak hrim hrim ani chu, ati na deu a sei di tai. Hiti kha ti ti jong, ei sei ti. Nei vang chu Lilin in X-ray a kona asei chu kahen, jong le kama sei dom kati a. Kadoh le, sei di tapon. Tu gei hi dam dinga jong hi ginchat umlou, doctor hon jong gin kum khat jong dam jou lou dinga akoi u. Ajeh chu ahung phatan operation kabol u chu. Apha hitam tia kahung pot got uva rest camp a eikoi uva ahile kho ase kit ta. Cha chu Russell ga kina api hita. Najen phata, najen jou lou dinga hon ipi dinga nei jou lhep dem uva. Adam tai, dam tai, tua khu ipi ti kit tam kati kasei. Ai, akho kit chu, thi kiu kit jeng. A chu, ale, athu alam a ja tamin. Mi hon asei uva la du ada ti uve, anu chu ipi pi hi, chi a hi ti hi ti ho po jong asei uvin. Tamtah asei uvin, ahinla. Pathen lungsetna hung dam in tuni gei hin adam nalai in kipa um in ti ho jouse hi Pathen hatna hi Pathen in, sei ma bang uva chu. Pa nei sot dinga eidei ji uva chu eipeh nalai u hi ti kahen kakipa e. Kei jong kaman sot lou ding ahin. Kapa hi dihtah a sei a chu. Laikoi te kho a jong hi. Kahung lut uva kipat na hi. Manna jouse a man ji. Pu Khulet vang jong cha lo a jan da pa lhun ti. Ajeh chu song mama jong thil bol dinga chu na. A in nu, a ningthem ga khoi ding, i ding, ima jouse a chu. A lhang langa kiseng lai chu in kom lang uva eichen sah uva. Ama in kom a eichen sah u hin ajeh chu kapa chu solvai gamla tah a mi sol lele, chapang ho sol lele, sanga tia chu ga sap pha ding tia chu eichen sah hi. Ichan gei a chu, pu te pun jong angailut chu tiang le sun jong asun. Imalam jouse a na lap thei hi. Imalam jouse ama hi kitah in, hang jong ahangsan in, jam kiti jong anei ngailou hin ama hi. Tabang chu mihem chu ahi. Apute dinga jong atah a kitah jeng. Pute a kichat jeng aman ju don le le hi vanga chu apu ding, pu hu let ding, aju leng hi a ho pang kit jeng hi. Alunghol dan chu pute lunghol dan. Chubang chun pute nu eilungset. Tuni gei hin keiho chate ho jong Pheilen le Banlen hilai mun hin eisum jeh chun pute ho chunga abonchauva chunga kakipah thu kasei hin hen lang. Tuhin ama heichat jong ahacha jou be tahin. Ahijongle ipi ti diu ham. Aphatna ho hi, chuteng le atohdoh ho hi sut ding tamtah aumin ama. Village Authority a jong hi sottah pang ahin. Thingnoi mi ho hat laitah a chu mi amaho le kho ana mau. Usu le khai lama hi suhto uva. Adang se kiche le mol kine de he ti uva che ngam ji lou. Atehse amani chu suhto uva asol ji jiu ahi. Amani hi avoh ngam lou ji uva. Thoh lou, thoh ji ji lou le, aholun te uva hi che ngam ji nai sai talou hi. Hichun tehse jong chu phatchomna khat jong aumin na, khangthah. Khangthah ho hi che le ji chu sum le pai a demand jat chu khun pe jou ji lou chu. Aha, aha, ahi. Chu tao teitei ngai ahi. Atao ahile. Khangthah langa tao, tao them kit lou nalai. Hung kisulung thah diu ahin vo lo diu. Amani asol teng ule ima sei ngam behseh ahi ti ding jong chun. Nasatah in khosung dinga jong. Lai phat hahsa lai si jong chun. Ana pangin, Koite kho a dinga hi asset khat in seithei in aumin. Koite a houbung, KCA houbung jong hi kapa a kipat a chu hung kiphutdoh ahi ti jong leng kasei khel lou ding ahi. Tilin ana umin imacha hi thei behseh lou a um ahi. Keiho kahung lhun uva kipat hin kapan ngaisah in. Houin jong hi mun ni mun thum lang laiya tua Upa Tinlam in koma ho houin khat kasau in, chi masang chun lai school nungtah a khun in khat aumin, chua chun kaka jouvin keiho neo lai hin chua kipat chun langa khun houin kasau. Tua aphet nu ta phet lou lai uva houin khat jong hi ama lamkaina kisa kit mama ahi. Hitia chu houbung langa jong KCA a kaum lai uva jong ha pan treasurer ko a pang, EPP a pang, toh ding tham ding jouse a chu ama lamkai a pang jeng ahi. Chani a jong apang. Chuteng le keiho kapotdoh nung uva EC a kona kapot nung sang uva jong UNT church a dinga langa kansi in kanei pau sahna jong khu pang pha kit nalai ahi. Tale khanglai Unity Church a kahung uvin khanglai lamkai ama lama kivolunteer in isei ma bang chun Manipur gam maimai hi nachen ahi. Mizoram a jong khopi a chapang ho apui a ana che peh ahi. Keini pacha hi, jat chom khat kaum lhonin, kei houbung len a, houbung pi a, Manipur a secretary kahin, kapa khanglai langa assistant leader ahi. Manipur headquarter a chu ama khanglai a um, kei api langa chu kaum ahin. Kaumna lam chu igel a mi jat ama um, ama umna dinga kei kaum, kei umna dinga ama um dan ahin tin kakikhel tan. Tuni gei hin kei chu kaum pehpeh nalai, ama hi ateh phat in lhahdoh nei ima phatechan anei uvin khanglai lang hon. Kei chu lo Unity lang hon phatechan alhadoh uvin. Memento ima jong ape uvin ti chun. Ama hi aphatchom in, imalam, imalam jouse hi. Toh le tham a jong aphatchom in, vaihomna jong aphatchom in. Ajou a, Jagolin pan ahin sei bang chun, kapa phat hi khatcha kaum poi, abol thei khatcha kabol thei poi. Abol thei pen ni pa, Sakhol ni na mistri natoh, khu themkhat Sakhol in tong thei in tin. Family le keini vang hi zero kahi kit lhon tai. Hitia chu thepna jong khatcha kakiladoh thei lou ahitan hi. Tale, ka pu te ho jong hin nasatah in ei lungset uvin. Ka pu masa teu tiu tin, ka pu masa teu nunung te ti thei jong hi deh pouvin. Ka pu Huhhulet te hin, ka pu Lhunkhosat te hiuvin. Ti chun ei lungset uvin, ei ngailu uvin. Tia amaho ngailutna jal a hi, hilai kho a hung cheng a, tuni gei a hi ka chen u ahi. Hijeh chun amaho hi, keiho a dinga ka Pathen tabang u ahi. Pathen khat tabang ahin, hijeh chun ka pa thusim kisei a hi, sei ding tamtah um in hijongle, phat kei maimai kahi lou ding jeh chun amang nom jong, Kaikhosei, ka chapa Kaikhosei jong hung in, Motbung haosapu jong ama jong aman nom na mang in tin, chuteng le amang nom dang dang hon jong mang un, mang insung mi jong mang peh un tin. Kino behseh dau hitin, tua pung 2 le makhai jong helou lai hin. Pung 4 lang beh la ni neh lou a, le pung 3 dunga an neh ding chu jeh jang um lou ding, saval ding, du jong i du lou ding ahi. Hijeh chun an kong a kibol in, achaina in ga sim ka. Kipah tah le, tui hi le, tam le, tui le tam le, kipah tah a, thanom tah a, i sokhom soh kei diuvin kahin temin, koimacha an ne lou a, nana jam doh lou diu, jam jam chu Pastor hon lhan sung suse um a, lhasap sit chang hen ti banga chu. Asi tabang thim ding chun gel u hitin. Hijeh chun thanom tah a, nei sokhompi diu, nangho a dinga, i neh bol soh kei diu a, i hon u, na neh lou a, kihon khoia ka koi ding diu ham. Hijeh chun thanom tah in ne khom u hitin. Ama jong hi vetna ahile, kum 100 centenary kimanpi jou a pat a hi, aphat jong aman jong nga le u tan. Iti le na bol diu tam ti ahi. Kei koma asei ngam lou a, tu koma asei. Le go din te ho loi koma na sei ji te. Kibol lou a, kit lou jong hithei lou mai thei hin, sei bang a chu. Ama hin tuson amu ahi. Ason ni na jong amu mai thei hin. Lutminlal in ji anei te. Chikhun nao anei, nei chu tuson ni na mu ding ahi tai. Tun bou nei hih lai in. Jan gei a chu Pathen phattheiboh chang ahin. Eiloi hi, ipa hi vang ahi. Kei jong tua kum 70 bou kin lai a, ki-op kit ta hi. Amaho loi ka phah na ding chu hahsa hi, hijeh chun. Pathen in damna pe hen lang, tuson, son ni na chu mu le, kei jong ka nom e. Kipa um a um de hi, ga mu thei na le, naicha bou dam uva hi. Ti ho bou chu lung ka gel in. Hijeh chun. Ama dampehna, ama hatna a thil kibol hi tunia ha chai ni jong mai tan. Mitsin khojin a tunung nga kibol ding jong le thil chom hi kit tan tin bol ding um a, hi jo, hi jo lo jong tha lo ding hijeh chun. An ne lou a khatcha na che lou ding u. I neh soh kei diu. Alhin lel jong le, pol be jeng u hitin. Ngol ngai jong le, nihon ngol u, be hin lhin lou jong le. Na neh soh kei diu hi tia vel vel a. Kan ti ma hin, chan chu ta hen ka kipah e. Kipa um e, tuni chu. U le nao in sa in thanga ka hung go ding le. Ahung jouse hi ka hil jouse hi ahung soh kei in ka kipah mama jeng e. Kipa um e. Tuni, Pastor pa jong hi damlou ahin, akhosih in. Ahile, iti na de o, akhosih e tiu le hung thei na de o, iti de o, kiti le hung in. Ka kipah mama, amel ka ga mu a lai ka ga mu a pat chun kipa um ka sa mama jeng in. Tia chun tuni apu chunga kin na hin man jeh chun apu maicham ima hin bol thei jeh chun pon khat ka ga silpeh nom in chu ga silpeh in apu. Bolhai khat ka nei in, ka pang hon. Kapu, tuni hi Hmar ho le Lusei ho thusei le, athanso ni hi. Athangso ni hi jeh chun, meithal khat vei beh kap mo kati hin, chuchu kana hai in, ameichang in ei choi sah u hi. Kana hai in, kasakhao a kakipul, kigel pha talou. Achang jong kalah doh u hitan. Kep mai mai hi um ahin chuchu. Athanso hetsahnan ken hung kap ing katin. Nom mo sa pou hitin na. Chuchu. Tuchun phone in bol uvin kan geldoh kit, kum gel a kagel pha lou. Hichun, chuchu kabol chai le kei phat kichai intin, insung mi lungnom dang dang um a lu pe intin. Kei hung dingin katin, neipa koma nang phat, chai phat le nin piu kakiti ding uhin, contact pa jong kihet them intin. Tunia hi, in neipa, jolpa hi, kum 100 birthday na a ding hin hung seiuvin. Kipa um kasa mama in, kei jong jan hi chu phailang jona kache got ahitan. Phailang program khoh tah kanei in. Tengle tuni jong program kichai chai le phailang jon pai dinga chu kigongsa dan a kahung ahin. Chuchu tuni hin Pathen in thil loupi tah abol in. Psalm number 126 na khun Pakai in eiho ding thil loupi tah abol, ikipah uve, atin. Tuna jolpa in kum 100 amu nahi Pakai in damna apeh a thil loupi eibolpeh jal imu jeh in Pa Pathen thangvahna kanpe nahi. Tengle, tuni hin, kajolpau hi themcha khat kijol dan ho chu hin sei inge katin. Kei a dinga jong kapa gol ahin, ahivanga ka inneipu toh ana kijol tah jeh hin, kapa gol jong le he u kana ti jeh in. Adih in ta thu in seipa, inneipa jong jalut ho toh hin gol khat khat kahiuve, school jong kana kaikhom u ahin. Ahile ka inneipu hi, Molnom a kacheng uvin keiho jong, ka inneipu jong Lhun Khullen ahin. Ahi 1977 ham tilai hoa hi Lhun Khullen jong hi anom be lou dan ahin. Chu inneipa hin hettohsah a, kei kaloipa hin Bible im ana simin, ECA sunga Pathen natong. ECA gamsunga te missionary masapen ahin. Ima sot tah vang ana tong man pon. Hiche lai hin ama hin hettohsah, news a hi Lhun Khullen min hi aga mu, amu phat na hi Molnom a gache a gollhang laiya, a u te insunga, Upa Mang te naopa hin. Amaho toh hin jol ana sem u ahin. Hichun jol in ana kisem uvin, chua kon hin kakichen ding u jong hin mo jong imat ahungin mo lop ho ikin ahin. Ahung pang panin. Kei jong che masang lang, kei het masang ahi. Ana bol, ana kijol pan u ahitan. Hiti hin kahung kijol uvin, kin le dong ho a kingailu tah kipangin. Ahivang la, keiho in ni hi kakiha kheh mama jeng uvin. Amaho hi gollui hon tui um kisuja abang e ati ho khu. Tui um kisuja sei tabang ham kahepoi. Atam mama tina hin tin na. Amaho hi ahile tuni jong mo jong sagi langin ahung dingdoh uvin, atute, atuson tamtam hin. Hiche langa chu seiya dinga le kei hi chu zero kahi jengin jachat jong umlou ahin na. Ahivang Pathen thilgon ho chu einop thu ahipon, eidei thu ahipon. Kei hi ale, keiho hile, ka upa teu cha chu um tale, kei loipa hi, 80 kum chun kana kicheng hon e. Ahivangin ama hi lungchang le heart case anei jeh chun, Vellore chan gei jong operation ima kana cheuvin. Hijongle aman 84 June lha hin ana bei tan. Hiti meimei chu, hiti meimei a chu ana ki-incheng ahi. Chuban a jong chun, cha jong hi numei ni bou kanei na, pasal jong kanei poi. Ahijongle kajol teu hitoh, tin kahung kingailu tah in kahung pang khom khom uvin. Anom aha lai a kana kitho khom uvin. Langkhat a sei ding phat ni ahung sot sot le tulai hin mi jouse kisei mon. Tulai hin kibiltona ahung lhasam in. Nidang lai chun ahile, jan jongle koite langa hi kakiche jui. Naote ho alolhin ham khat, thil khat um jongle, ajan ajan a kakiche jing hin. Tulai hin mi jouse kiboi in, akoi akoi jong hi, kivil jou talou. Ana asam na phat chan akivil jou pon. Agam khantou dungjui hi kiti mai intin, jolte jong phatcha kavil lou ho jong eingaidam uvin tin, tengle kei jong, Ka kal achom tan, ahat lou lang kahi jeh hin, dei bang jong ka bil jou pouvin. Jongle tuni hin amahon jong thilpha bol teng le eisumil pouvin. Tuni ang chu, Thathang pa ahin, Paominlen hin jingkah khatvei ni lang chu in ahung kijot lut hon a, ucha tah in hung lhung khom hon in. Tabang kin inei diu ahi e tin. Program khoh tah phai lang kache un ta chu o katin ahivang la. Kei a chu khoh jongle apelmo lom lom ahipon. Ka jolpa birthday chu khatvei bou kibol ding. Ahi jongle isei bang ba kum 100 lom lom birthday bol koima umlou tele hen eiho area lah hin. Ganglhunsei chu ningkum in kapha ta e, ahivang kabol poi, Covid jeh in ana tin. Tunia hi ama hi, kum 100 ahung lhin hoi igel le, loupi mong mong in, kipa um mong mong e. Hihi seidoh nom in, atute, achate, amoute, hitabanga chu, Pathen phattheibohna ho isim a le, sim hoi hilou, sim jou jai lou, kipa um mama ahin, hiti hin, tun jong, chate ho, ka jolnu jong adam lai, kingailu tah in akium in, abana hin, ka jolnu le pa sang hin, chate ho tun ka kibop jin, adih in Lilin ho, Paominlen ho jong, hiti hin kana kiloi khom Hesi te ho, Ngahkholam ho toh, pon khon ima ipi pi hin kana kibil toto jiuvin. Ngailu tah in kana um uvin teng le, Shillong jong hi ken kana mu kha pon, iti ham, 70, 90 ijat ham ti lang hin, Paominlen hin, Shillong a college akai lai, hanunga, Shillong hung ven, Shillong khat di hung jin in, kei um pet ati, kei chun, Hesi toh kana che hon in, Shillong a kache uvin, gam ima kana kol uvin, ti chu, ama a kona kana che masatna pen jong hin. Ti ahi, kingailutna ho, na che lha jing ahin, kagel le, kipa um in. Kei a dinga jolte, tabang tah in jeng thei le, anom hahna a, eigel kho di kana hi mantam kasah in, kakipah in, teng le tuni hin, jolpa thu, ka jolpa thu asei ho chu kagel le kakipah mama in, thilbol thei tamtah nei tin, kei jong kachangsal jong eihung sahpeh kha in. Chuban hin, ajolpa, kei loipa jong hi, ipi ham mi thanom tah, thilbol thei jat chom chom nei a, amani hina khat hi akibang in, ima agun chu apot thona, phat chomkhat adam vang hin, ama jong hi, mi jong angailu in, teng le natoh natham ho, thilbol ho, bol thei jat chom chom ho hi anei in, hiti hin, u le nao ngailu tah in, hinkho ana kimang khom in, ajou ajai hi hijongle, kitah tah, thudih tah a, ama jong adam sung chomkhat na chu pastoral ordination ana chang man in, chomcha bou ana dam jongle, Pathen natong kitah tah hinkho naman ho hi, kagel le kipa um kasa in, tuni hin, kei jong, kachate, kachanu aneo joh nute hi phai a um uvin. Amani, a u teni hin, Kikim te jong hile atin, ahivang apa hi bank natong ahi jeh in chuti anei thei pouvin, ama hung thei pouvin. Alen joh te hi kakom a um in. Themboi le Haopu jong chu ahung uvin, ama hung jingkah kin khat ati uvin tahi, ahung uvin. Amani jong chun pon ho silpeh nom in tin, kei phat sunga amaho jong, abol thei u le in bol uvin tin, tuni hin, inneipa, kajolpa hin hitabanga hi kum 100 chan amun hin kakipapi uve ti pa hi kahin sei hin. Nailam khat chun kaga che nai le ama jong hi alupmuna hi um ahitan, an ne tui don hin kei jong phat sen kaga vil thei pon, khat ni kum le chun kaga vil ahin, hiti hin, aum in tunin jong dei bang atousot thei pon, hivang tunin jong kei jong hin ama sunga jong hin ngailutna pon sil khat jong kape nom in teng le chikah chun, Chiching um a, Chingngailen, Paominlen jinu chu khatvei um le lang an sol un na. Adehset in inpi te chu, inpi hin pha e kati pon, hung a ching. Chiching le Paominlen aneo pen hin, anu jong ama in a ana sin uvin tu jong apa jong hi, amanin an boi hin, an boipi hin, tunia hi, apa hi chapang tabang ahi da di a jong ipi neh them kati in, Horlicks ho hin choh di kati a le, adu be poi ti di in kadon tapon, themsa khat hijongle, ama chu kavet le tuang chu theitui chep chep jing ahin, jeh chun theitui, Chiching in theitui na chohpeh jing ding sum, thomsa 500 khat hin, ama khut a hin peng kati. Ajeh chu ama toh um bom ahi jeh in ama kahin pe in na. Chuchu ahin, tua hi amaho dinga thil ijat kipe jongle, akam uva ahet thei thei, aphat phat a atui ho tabang adon thei pa chu ana bol di jeh a chu, Paominlen le Chiching ho achom in, kahin pachat nom in na, u te hon nommo nasa hih uvin lang. Amani hin anu apa hi aumpi jing hon. Adang hon adeimo, avet da katin hipon, akilem a, amani koma um apa jong nom asa, amaho jong ipi ham kilem a, akijen theina pau hi, avang apha e, Nu le pa chunga khut lhang ana atoh u. Pa hi. Tam sa tiang le tute ho la go go sa ko lal chapa hi in ama akom lai tah ba chiang ben. Tuni jong apu chu thei chu ong chep sa jin. Eihon thu khat tulai lekha sim a practical ati ji uvin na, theory a practical na. A theory a bol loi, a bol uvin a practical a bol chu amaho loi hi jin. Amaho chunga jong kipana sang tah chu kan phongdoh e ti chu hin tin, ti jong le tuni a keiho lang som bilbel uvin lang pung jou louvin themcha khat um jong le, ka jolte hi Pathen in pangai a punsah uva. Ka jolpa jong tuson ni chan gei mu thei dinga um kha ka kipah mama e, Pathen phatthei boh hen lang, tuson mu hen lang, tin le insung a len pen Tongjalut jong hung ding pang jong nasatah in adamvon ve jang kana ve man pon. Ama jong apa bang bangin damsot hen lang, atuson jong mu le ka dei in, tin le Satkholal te hi in, tin le Pangminlen te hin, tin le naote u Nem ho jong ahung uvin, abon uvin, ama chilhah guilhah phung sunga ho jouse Pathen phatthei boh hen, abonchauvin hamphat vangphatna lampi a puicheh tauhen ti chu ka deisahna le ka kipana ka seichaina hin tin, pon chu ipi ti ka sil diu lang, ka sil jeng diu ham. Apo ti le hung boi la. Themboi te nupa. Haopu ka chanu alen doh le aloipa, aloipa jong pastor ahi in. Keihon jong langa pon chu ka silpeh uving ting, keiho ka seinom u. Pon ka silpeh uving ting, keiho phat jong achai hita hen, no ka kipah uve. Themboi le Haopu. Nachate nin pon nan silpeh e, Ningneithem le Haopu in o. Pastor Haopu. Nu Thennin chanu chu. Alen joh nu. Aneo joh tia chu apau chu ti anei ha, ahung thei hi ana. Ting le ken jong na. Saipi khup khat nan sil ding e. Pasal mihat. Kum 100 dampa. Na, tuson ni mu ding Pathen phattheina boh hen lang. Na neh thei, na theitui choh ding Chiching koma sum ka pe ana. Chiching in theitui na chohpeh in don pha ding kati chu o. Sel sel na o. Ka hung bil dong ding lou hin. Tuni la phai langa nu tin ka mang ka chi ko na na. Ka hung phun lang jong le ka hung le. Tuna bana hi phat ong i din. Phat ong i hon masang uva. Pu Lunhulkai Buljol, ama jong tou jou talou ding ahi jeh chun ama phat pe un tin. Aman phat man chai chai le, lasa ding Neiboi Tuinom, ani ging le kipa um inte. Conductor a kona phat hoitah kachan ding. Ama chunga kipa thu kahin sei, Pathen kathangvah e. Kasei nom masapen in. Tuni hi, ka upa, Upa Lhun. Kum 100 lhinna centenary iman u ahin. Tuna hung kikhom jouse, nute, pate ho. Kum 100 na lhinna ding kum ijat um am. Kikhol se uvo, Pathen minin. Kum ijat, kum ijat, ivat uvam, kikhol se ute, Pathen minin kahin tem uve. Ajeh chu, nang jong, ama jong, kei jong, Pakai jal a. Kum 100 imu le, Pathen loupina ilop ding, Pathen loupina iphondoh thei ding jeh uvin. Tunin kum ijat nei kihen in ti hi, thu masapen pen a kahin sei hi. Abana kahin sei kit nom hi. Injo a lamjot pa chu, kum 100 le kum 1 ahite, Pathen loupi hen. Abanin tuni, Totong pa hi kum 100 alhing e, centenary mang uve, Pathen loupi hen. Ti chu hin abana hi, koi hung hi ding ham kum 100. Nang iti na hi ding ham. Ti hi kigel u hite ti kasei nom hi hen lang. Pakai jal in kei jong, kadin ngal in. Kum 100 hi, kum 2 avat in, kum 2 le keh tabang. Ti kei kangapcha ta hi e. Tuni, Upa Lhun, kum 100 iman u hi kei a, kei dinga hi kei jong, akimang tai kati tha. Kati nom ahitai, kakipah e. Sei chu in ken thu sei pong ting la jong kasah ding ahi. Pakai ogin khongai uvin leiset a miten. Tuni leiya kium khom in, nikhat teng le he chung langa kium ding ta. Ache masa sese. Welcome na bol hi Pathen loupi hen. La hin sang e. Pakai ogin khongai uvin leiset a miten. Ahung na ding ni nai tai. gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding, vannoi kong theng chunga a loupi, a pon kichai ni le. Aman a lhen chomte a pui tuni teng chule. A dalha te chengse vang chu gimgen thei tho ding. Hung tei ding, hung tei ding, he vannoi kong theng chunga a loupi, a pon kichai ni teng. Damun meidil lamte chu kum sang som sang ja. Lunggentheina tholhum so ding hin ning go jong le. Hung tei ding, hung tei ding, vannoi kong theng chunga a loupi, a pon kichai ni le. Van gou lu lo ding chengse vang chu em se la um. Pa lunglhaina um jou lou ding toh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding, vannoi kong theng chunga a loupi, a pon kichai ni le. Loupina Pathen chang tahen. Thu tampi sei ding jong kahi poi, ka kipana jal a, i pau Palhun in kum 100 amu kipapina Pathen phattheiboh channa jeh a pon khat hin silpeh nge kati ahin, kipa vetsahna in. Jeh a ama insung na gache che sangin, ka u hi hin silpeh jeng ting na. Ama la hi jeng insung na gache che sangin na. Vai kai kai sang hung ding an lang. Ka kipa vetsahna ka bol e. Insung na gache che sangin na ka kipa e, hichan bou ka e. Ahi kichu tho jong lou le pha hi kichang lou ding dan hi jeh a chu. Hijong. Lunghel a um bou, lunghel a um in. Chan pulam le silthu akicha khai. Gamdang a bang ti chia le silthu kiti mong mong je talou. Tabang chei. Hichun chan pula silthu. Insung loikhom hon le. Insung a ipu. Kum 100 alhinna hi kipapina in. Pon khat kasilpeh nom e ti hi. Chomcha kasei hin tin, hichu Ngamlen le Janghao ma le, hum le lang a. Hin sisahpeh hon le kipa min te. Sei hi, chan hi chu bale thu pa chu. Phat chu kipe ding ahin, phat ong ahi. Siltho insung kiloikhom hen lang, ahilou le dang dang ho jong le. Pale khulun ho jong le. Kipe tou tou ding ahin jong le, phat ong chu kihou nailou e ti chu. Ga kihetsah u hin tin. Tun phat ong i honna ding uva. Special number vahchoi la sa dingin, Neiboi Tuinom, aja kaphon ma bangin, ama, auma le la sa dingin, ikou tauvin e. Pathen loupina. Pau min vahchoi la, Nu Neiboi a kona ina ngailha tauvin tun. Koi chu mong um talouvin, anom chana dingin phat ong jao tah in, jong tauvin e. Anga le jouse ding masa ding e. Achom chom tho le tan. Pa min. Tuni hi seilou thei kahi hen kei chu. Ka golpa hi. Ka kivop lhon hi kum 20 val lang ka kivop lhon hi. Kei le kum 50 ka lhin te kum 10, kum 2 avat. 28 ka nei. Pha ka na ka kivop lhon hi. Ama hung hahsat phat jeh chun ahung thei ta hen. Ahile, akhut a pat la. Kana kivop ma chu, Nengkholen pa hin, Pa Thanghangmang pa hin, teng le U Thongkholam a hin, ama hin. Loi khat bou kana kivop mo hi. Kei sangin chu, ha hen jo jong leu. Kana kivop mo hi. Amaho hin, ei dalha gam tauvin. Khatcha nam ta hin. Chu Pa Lhun sese a um in. Ahile ama jong hitin aboi tan, kivop thei lou in kium tan. Kei ka lah uva hi, ahan pen ka nam tan, lunghem um kasa lheh jengin. Ichunga mi umlouna, ahan pen a um kiti chu lunghem um a um ahin. Hijeh chun, tuhin kaloipi ho hi, chapang chacha ahiuve. Seija hung lo tha kit ahile, ama jong sol kum 20 lung ahung pha mai thei tan. Ama hi ahan dom in ahung um kit tan. Ahivang kei noi lai kit nalai jeh hin. Kei ham tia kei chunga kei khat ding chu koimacha um thei ta hi. Hiti chu ahin, athom hao kasa lheh jeng tan. Jan hin ora tong lut ahung in, ahung sin ahile. Pam lheh jeng e. Chu ahile kahung ding ahi katin. Kei hung tu lan kaha, isel behseh hin. Kahung ding ahi katin kahung in. Kanu koma ipi le. Kaloipa hi. Hia hi, pon khat na kahol ding. Isilpi ding ahi, ima bol jou jou hijongle hen. Chan gei a na kibol ma, ta khat na kium ma. Hahsat genthei jouse jong na kitho khom ahin. Keiho kivop lai chun 80, chunglang 90 kum dung chun boina hahsatna tamtah um lai chun. Ni gam sa na hahsat lai chun. Chei kei a, ama Nengkholen pa, amani bou hin um tan, adang um ta hin. Amani ta hin. Adang member ho toh kana kivop u. Ahile boi um in. Lai chu tijat jong um ahin. Hinkho jong hi. Khulou helou kah a chu. Kichan theina ding lampi um in. Ahile amani jong. Hiti chu boina hahsatna tamtah. Gamsung hahsatna jouse. Ano galkai a tunia hi. Kum 100 lhinna, Pathen in phat pha peh a, alungsetna. Iman uva tua hi bonchauva mi cha ngailu jouse. Achapa toh lhun in akhop khom a, hilai a kisuh khom diu in. Pathen kathangvah in, Pathen loupina chang tahen. Chule, ama hi kitah tah ijo asei bou in. Mi kitah hi, kum 20 hung kibom bom na hin. Atah kitah hin, agun agun chu na pan na hi. Mi gunchu tah, mi tom ngai tah hin. Jou a pang nom lou hi. Hiche jeh chun ama hi sun um tah chu teng le, pachat um tah hin, kineppi um tah hi. Hiti chu hin. Hia toh lou sei bang in chun. Gam hung hahsat lai chun, ahan deu ho hi, akhangthah ho hi, anot khum, anot khum jeng. Mun khat che ding chun, khat toh kihoupi ding chun. Ahile khangthah ho chu ache le, ana noise uvin. Anel thim mo la le, aboh jeng tabou le. Hiti a chu, ama le, U Sojakhai hi. Amani hi, ahen ahi lhon tan. Mi nu ahen mai chu mungai le aja diu. Hiti chu amani pao le ham chu alhasam lhon, ahe lhon lou jeh in. Kei sepai langa kalhai jin. Gamsung government a ipi ham khat um le, hilang chun kalhai jin. Amani chu thil dang dang chun alhai kit lhon in. Hitia kana kibom genthei tah in kho kana man u ahin. Hilai chu thina thei khop leu jeh hi. Hia chu, sepai ho koma cheng chu kichan a um khat ahi kit in. Hinkho chan khat ahi. Chule langkhat a cheng chu, hiang chu, hahsa kei khat tah khat, seida tan tin. Ti chu um ahin, hilai tah chu. Socha a tunia hi Pathen lungsetna pa tah maiya, che tunia hi pen nikho alop hi. Kipah um kasa lheh jing in. Hiti chu ahin, chuteng le. Lopna uva hin, numei chapang ho hen lang, koi hen lang hijongle. Hoitah a, amani hin, lungneng tah a natoh lhon a bol lhon. Hiti chu ahin. Mi a, akhel teu jong chu um nante. Moment khat chu, khatvei chu, ahung lhon in kei koma. Lenkholun. Hitabang, hitabang ahi, ahin. Ahitin, ahitin. Nang nei don se te, nei tin tuni chan gei tan. Nang gache o, ati. Ahile kei chu, so. Ahile nang nei bol lou chu kei nei chu kalo dam. Katin. Ahile kache le, kei kache. Ipi ham. Tese cha. Nanu napa te go lou na ho hitabang nabol lou. Mi se se nung tao. Tui lou a nei le, phalou ding se kati. Amaho jong chun. Kei na, kei chu eison, na eison ji lhon chun. Ami ho jong chun ama hi. Thilbol thei khat nin ti jo khat le, po hi ti po hi anin ti. Tia kicha ji. Hitabang kana kiloi khom u. Tuni hin, hiti bangin kei jong hi, ka lhasam tai. Ama hi kum 100 ahi. Kei kum 82 kahi tai. 82 kahi in. Hijeh chun, hiche khosung jong chapang ngen cha kihi tai. Koima hin um talou, acheng tho vang kahepoi. Alui le anung lhun sei ahin. Abana chu keiho loi kahung hi ding tai. Hitia chapang ngen kiloi khom kihi jeh in. Khosung a ding lhasam um in. Chuteng le vaihom thunei a dinga jong lhasam um tah khat ahi tai. Kei kavetna kahe le a. Nommo kasa le kalung ahem lheh jeng ama hi. Tuna hi chu. Ahivang adam a. Tuna hi. Hitabang abol thei hi. Hichan geiya phat hitabang achaten ana bol. Ana gonpi uva hitabang a anei u hi. Kipah um kasa le ama chung pia. Kipa thu kasei e. Ipi ham ama le um tahin, atou jou tahin jongle. Tampi sei tapong kati. Kanu sung hen lang, kihung ta ngal ngal a. Kihung ta ngal ngal a. Thilpeh ding kiti chu kinung po ding ahi thei pon. Hung hen lang, koi silpeh dam, ama kati da lou le. Chapa oja tong lou silpeh dam khat chu. Ngo kanu hung hen lang. Bol thei thei, bol thei peh doh na ga nei te. Masapen in, khosung, houbung sunga boina umlouva, Pathen in damna phat pha nikho ho eipeh uva, ngailut umtah, lai in neipu, kei dinga kapu ahin, Pu Thinkholet Sitlhou. Ama kum 100 alhinna Pathen in damna eipeh nikho ho, boina umlou a iman thei jiuvin phat pha eipeh u hatchungnung pa Pathen thangvahna ipeh uvin e. Kei chapang cha kahin, kahoulim masangin koi kahi ga kiseng kit ding ahelou tampi um ding ahin. Kei kahi le tua Motbung khosunga vaihomte chu kahi in. Kamin chu hile Kaisei, kamin lhunga Kaikhosei Lhouvum kahi in. Keiho, kei hi toh hilai insung hi, insung khat mama kahiuvin, pusuh pasuh kahi tauvin. Kapate hon nahung kalson a, cheng khat cheng ni beh nahung sei ngai inte eitiuvin. Kakiphalam in, ajeh chu kapu Lhunkholet thusim hi, kapa, kapute ho ana dam nalai hen lang. Tuni hin ama hinkho chungchang thu hi, kum 100 alhinna hin, ahat dam lai, adam lai ho thu sei leu, asakap lai thu, apachan lai thu ho sei leu pha ding ahin, kei chapang kahin thusim kahe tapon. Phamo kasa lheh jengin hijongle, atute khat hina jal a chu kahung kilim lah a, phat khat kahung man maimai hi, ti hi insung miten ahung kikhom mipi hon lungsetna in lahpeh diuvin kahung tao masan. Manda ding tam kati hin, conduct puma chun insungte phat chu ahin kha pai jeng le phaje kasa. Ahivanga injo teng le kapu Tonglut in eihouna ding chu kaga gel a le. Kei kin ni jong tamtah ama kan ngaichatna dinga eithumop ding chu kamu gei agu jengin hijeh a chu. Insung mite phat chu lap tahih jongle, phat ong khat a chu kahung dindoh ahi ti neina ngaithem ding kahung taovin. Keiho insung hi gasei sao jep leng, chapang kahi vangin, anu lang ho thusim gasei leng. Kei hi hile, keiho chi kahung kikhai lhah nauva hi, kei hi ho hi, upate insung lang chu kahi tauvin. Motbung te hi. Pu Vangsi, chapa Pu Lunneh, Lunneh chapa Songkholen, Songkholen chapa kei Kaisei chu kahi tan. Keiho chu, keiho insung kikhai lha a, alen jote kahiuvin. Tunin hilai insung lang hile, ka Pu Mangjalet nu, anu min chu chu alen pen pau Pu Mangjalet, chilhah chu hile Shillong a ka Pu Tongcha um talou, achapa Letminlen te kailhah kho hitan. Abana Pu Ngullun te ahin, Pu Ngullun te chule tua kei Phuipi kho a haosa te, Pu Ngullun te chilhah kikhailhahna chu hitan. Tengle tua khat, ka Pu Seijatong te, Seijatong te ahile, tuni ka Pu Lhunkholet apa ahin na, dinga hi ka Pu Lhunkholet tuni kum 100 birthday imanpi pau dinga hi Pu Seijatong chu apa ahin, tengle Pu Lhunkholet nao a upa umin, chu Pu Khupkholen ahin, tunin kani te ho jong khabep ahung in, ama jong ei aum tapon ei dalha tauvin, tua ama neo jo ahin. Hitabanga chu, insung khat chu kahung kikhailhah uva hita chu, pusuh pasuh tah a insung keiho hi, ka insung hi ipi sei daha, kalhasam lheh uvin, khanga chu gave le, kakigamla na toh, ahivanga milhomte kahi jiuva hi, kakingailut nau hi. Jani vela pu le pa a ta kikhailha bep dan a chu kaum u ahin. Hijongle Pathen lungsetna jal ahin tunin, ka pu in kum 100 lhingsetna hinkho aman Pathen in damna pe hi, atupa keiho insung jong kakipah uve, Motbung langa ho jong kakipah uve tin kaga sei nom uvin, bolthei seithei dang chu kanei pon, kakipapi lheh uve, ajeh chu keiho insung khanggui a hi, koipo chu kum 100 lhing val, ahiloule hinkho damna nei chu kaum lou u ahi. Tunin ka pu Pa Lhun in hitabanga kum 100 lhinna aman thei hi, kakipah nau jal in Pathen kathangvah in, chuteng le ka Pu Tongjalut ahin, chuteng le ka Pu Satlal ahin, chuteng le ka Pu Paominlen te, amaho ka pate ucha jong kakithangatpi in, amaho chung kipa thu kasei in, chuteng le amaho seh hilouva ajiteuvin jong hitabanga chu, ka pu hi ngailutna nei jiuva tuni chan geiya hinkho damna anei ahin. Hibanga chu amou teuvin jong hitabanga chu ahin ngailut kit uleh, tehse chu kum 80, kum 70 val ahung hi teng chule, a insung mi ho chun phatecha ahina ding dol phatna anehsah ding anehsah louva, ahiloule jen ding dol a jen loule kum hichan gei pha lou ding. Hijeh chun, kanu te ho henlang amou te ho chu dehdeh chunga kipa thu kaphongin, ka Pu Paominlen teni koma jong ka pu anumin, kum 2 ha kum 3 masang ham chu kei jong Churachandpur a hilai a kin khat a kahung na in, kaga vil in, ka pu chun eina he nalai in, hitabanga chun, kalim chu eihet lou vang Kaisei ti chu kamin chu aching nalai in, kakipah lheh jengin, kalim nu toh kaga vil lhan ahin, ka Pu Paominlen ten anumin, tunin jong dam in ikimuto kit le Pathen kathangvah in, kei insung jong Pathen in damna eipeh a, ama insung jong Pathen in damna eipeh a, khosung, houbung sung, veng sung jong damna eipeh uva, tuni ka pu birthday ti tau tina, kum 100 lhinna iman thei hi Pathen ithangvah uvin, ama jong Pathen in damna pe be henlang, atu acha, amou te ho jong Pathen in phatthei boh jing tahen ti jong chu kaga seidoh kit nomin. Hijeh chun ama jong kipa thilpeh khat kape nomin, kaloinu te injo te insung langa gabol lhan tang katin. Hiche masanga chun kaga seidoh nom khat chu, injo kapa te hon jong ahin seitan, keiho hi, kachennau Motbung lang, ahiloule Khongnem Phuipi langa kona chun kipan hijongleu hen, kapi teu chun, kapu teu insung eina ngailu uvin, hilai a kapu te nupa jong ana puilut uva, hitabanga hilai a hi amahon jong man thei thei a aman uva khosunga ngailutna neitah ahin bol uva, tengle khosunga panlah thei a ahin panlah sah uva, tuni chan geiya amahon ahin sin uva, in le lou ho jong phatecha anei uvin, chen lou chen asem thei u hi, koite ahi dang ahipon, ahaosa te chung kipa thu kaga phong e. Hia chu khosung haosa ten ka inkote lungmong tah a nachensah uva, hinkho nomtah namansah thei jeh un kum jong saotah ahing uvin, hiche ho hi haosa te phatna jal hijeh chun, tunin haosa pu chu, u Lampau chu kahol le kamu lou e. A inkote khat toh ahung um ma hile, hung doh henlang ama chu pon khat kaga silpeh nomin, aloinu ham, a insung mi ham, aloinu um e. Hung henlang hiche, Haosapu chu ka pun kum 100 amu hi haosate phatna jeh ahi ti ka ga seidoh nom in, haosa le haosa ga kichoi sang hen kati. Haosapu chunga le haosapi chunga kipa thu phong uvin. Keini chu ka loinu ahi. Ka loinu te keinin ka pu chu lang insung la chu insung kiti te ka bol tauvin keima phat chan chu hin tin. Ka sei khel ka sei val ngam Pakai min in kingaidam keima phat chan chu tante. Tuni kipa um tah a, Upa Lhun kum 100 lhinna. Hitabang kin loupi tah a inei nau chung hin, ama hi, kei dinga jong, insung thu hen lang, hiti le, ipi thu thu jong le, ei kithopi, ei seipi jing chu ahin. Hichun ama hi ngailut um in, ka kipapi mama jeng in. Proverb bung 16 chang 31 in, tehse lukang kheh a hin kiti hi loupina khat ahin. Hinkho dihtah kiman le bou, hitia kihingsot ahi, ati tah kitoh chan e tuna ikin man u hi. Hijeh chun loupi kasa le jeng e, Pathen toh kitoh in, hijeh chun, thu tampi sei bong kating jong le, ka kipana jal a, ama hi, pon hi kasilpeh nom in, tuin ama koma che sang chun kei jong tampi sei lou ka kipana jal in, pon hi, tong ka pi tang. Kipa um, ka nga le, ka chan lou ding khong khong hi phan kan mo hung lai ding. Asei nu, kipa thu sei nu hi mi tam uvin. Asei masa hon, asei di jouse sei chai tauvin. Ka pu hi kum 100 alhin na hi, kidang, loupi in, akidang in, Pathen phattheibohna channa ahi in, kipa um kasa behseh in keiho, insung in jong pon khat, kum 100 alhin ni ka kipapi jal uvin pon khat ka silpeh nom uvin, ama chu lai in atou jou tapon insung langa cheng atin, ka silpeh uve keima phat chan chu tante. Phat chomcha khat hin mang kate, kipa um in i pau. Palen in kum 100 chan gei hinkho hin mana, ngailu jouse kikhop thei jeh uvin Pau Pathen damna eipeu, ama chunga kipa thu kahin phong in. Tunia ka seinom chu adang ahipoi, ka jolpa Pauminlen hi ama cha pasal a, aneo pen hin keini jolcha kahi hon in, chuna bana ka pa le tua i pau hi loicha phatah ahi hon in, kingailu tah ahi hon in, jingkah nilhah adam lai hon kum masa 2018, 17, 15 a kipat chun keiho venga aneo pen nu Ningpi Kimkhoneng in a ahung um in, achate kom hi agol chun in, mi palhingset ahina lai chun kilang in ahi. Chuchu ama hi anu jam ahipon, achate hi numei hijongle pasal hijongle aban ban a, kholai lenna gina ahilouleh atute angailutna jal a hi aban ban a che ahin. Hiche lai in ka pa toh hin thusim asei sei hon le gollhang lai thusim ana seidoh ji hon in. Hijeh chun kum hi ahin semsem hon le nikum kum masa don chun kum iti ham le tukum ahi vang kahechet pon. Kum 100 kalhin tei tai golpa kiti hon in. Hiche ka inlhangpa, Chongmintheng te, Ugin te in a khun atou ji hon, akah le kei in atou ji hon in. Kum 100 kalhin ni le, ka birthday ni le, nahung teitei le tin. Ka pa chu, hiti chun ana kivailhah hon in. Ka pa chu neocha khat kum khat kum ni in ama sang dong jep in. Ahinla, ka pa chu tahsa damlou jeh in nikum chun, April 18 ni chun ana bei tan. Ama abei tah jeh a chu, akitepna hon chu, akam chang hon chu, ka pa um tei jong achapa kei kam jeh a chu, ka pa mit a kichin dingin ken jong ka pa hi, pon khat kasilpeh nom in. Chule, i pau hi kahet, nahet nom uva le, thil khat, achate nung hetdoh lou diu khat. Old G title kape nom in. Old G title khat kape nom chu ipi ham itile, kum 90 lhin nunga hi inchunga langva khu a kal thei nalai ahi jeh a chu Old G title kape nom ahi. Mi kidang tah ahi i pau hi, Palen hi. Kei jingkah nilhah a ka inlhang te na, Chongmintheng te tile Ugin te in asah lai a chu, tehse mama khat, Gangte ho, Pa Gopau te kitho hon a, ahen mi in in asah hon ahi. Hia chu mistri ahi ti jou a sei chu ulut in, i upa un sei banga chu. Mistri mong mong hi ateh nunga kum 90 lhin nunga jotpi akhet thei chu kagel le kidang kasa ahi. Horai a thei a thing a na inchi tep akai a. Hiche na chung chona chu an tundoh hon a kaga tun uva. Atun chunga chu chunga chu kikal ngam be lai lou ama kal ahi. Hia chu sehcha toh jotpi toh inchung ho chu palen ho khat le le hon nalai. Khat pa hi kum 70 ho ti khat pa hi kum 90 hi. Mi nasa hi chea chu old age title kape hi. Tuni Sitlhou insung seh ahipoi, Haokip chapa sunga jong hi, kei chu Haokip kahin na ga kiseidoh ta ding la. Haokip chapa sunga jong hi kum 90 a inchung kal hi kahet nailou hi. Hia chu, eimi society sunga dinga, pachat umtah le kithangatpi thei tah pa inei uve ti jong chu insung mite koma kaphondoh hintin, tuin, kei vang chu, i upau chu kipa thil chu kape nom ahi jongle ama kin ni le kipe nante. Adam nalai jeh chun ipa kaga pe den nom mo sa ve la, chichan chu tante kakipah e. Kipa umin sei thei hih jongle, thil khat asei louva um ding chu kangaito ahile, kei neo pen hijongle, hetphah lou pen masang thu ti ding mai hintin. Lailunga ana cheng khom, chukoma kapa hitoh, kei u tehse ho chu ana cheng khom ahiuvin. Ahile, keite apu tileng, keite apu pa, apa hi ti dan ahi. Ama pu Paulhun chu, kapa hi, chukoma inneipa kapa hi, amin ana sah u ahin, Paulhun Lhunkholet tia ana sah u ahin. Ama min lote hi kagel gel ahile, kei jipa hi toh ahin. Chule, Lhunkholam kiti tun athitan Phailen a aumin. Ama hi ahan pen ahivangin, ama hi ana damsot pen in ana umin kipa um kasa thei mama jengin. Ahivangin kei hi, iti kasei ding ham, insung hahsa behseh kahi jeh hin, kapa hi khatvei beh, tukin hi hung bol hih vangleu, sun louva hi um jeng thei ding dinmun in kana um khatan jeh chun, kisun lel um hi kasa mama jengin. Amin lote ti dan deu aga kihi jeh hin. Ei chu cha atu tu, atu son son u kihita hen lang. Atu ahina chunga amou ga kihi nalai ahile. Achanchin hi chu imacha het kanei poi ahivangin kapu. Kei jipa min lopa, min lopa toh ama hi amin sah hi kibang ahi jeh in, kam khat beh kahung sei lou hi nom kasa pon jeh a chu, nanghon jong, apu min lou ahi ti nana het jet thei diuva kahung sei e, kakipah e chan chu. Kanu hun bol in tile kei hung ngansei. Apu koi bol ding chu la khoh ding hin. Tuni hin mi li la sa in nga na. Mi li lou ha. Koi ko ham ka chin ta he. Mi nga in tin. Aminu aboncha ka he ta hi gam ta hin. Hijeh chun ka hen hen hun ko masa sang ka tin amin ma kijih hi. Nu Neithem hung masa le kipa um inte la sa. So, kipa tah a Pathen la nung sahpi jal uvin ka kipa um. Themboi le loinu. Themboi, Chaiwonthang, Neiboi, Nu Neiboi, ma koi boi jo ha. Ha? Thisan lu, thisan lu. La, na pi tu. La song na, pa e. Ading nom ngen chang i diu jong ka tahsan in jongle. Phat, alu ho, phat mang ho, sei jouse chu. Eiho sei dan a, koi thei jiuvin, ahung kikhom mipi ho chunga kipa thu kasei in. Ahipoi le, phat chaina ding lang, mano toh kilhon in, phat chaina la, thilpha imu bang hi ti, ti chu nung langa aum in, chu isah diu hin tin, aban le, kipa thuseina le ankong taona hi Pa Ngamsei hung hi ding hin. Avel a kei ding kitna um talouvin, tunia program a phat mang ho hihen lang, ahilou le thil kigon ho a, seikhel bolkhel aum kha jongle, ikingaidam diuvin tin, chuteng le tunia program kigong jong hi, insung min adei bang tah uva program joh hi agot e ti jong chu mipi het dinga iga phondoh uvin tin, tun phat chaina la chu thilpha imu banga ti la chu anung langa umin, chuchu mipi jong itoukhop diu katahsan tan, ibonchauva ding un tin, sound tin, chuchu isah chai ule Pa Ngamsei in phat hung lopi pipi tileu kipa uminte. Kipa ume, mipi chan chak ni tau hiti le. Kipa umin, tuni kin gon chungchanga inneite lama kona ngailut kouna oja a hung kalsong ho jouse, inneite thalhengin nachung cheh uva kipana kahin phong masang e. Tuni hin kipa thusei ding atam in, seiseng lou tamtah aume ti hi, ini kigeldoh cheh hiti. Ijeh inem itile, mihem hina in seilhing lel hi atam ji in. Sapten fill up in the blank ati hin, avah jouse nahon nakisuh dim diu ahi. Khatna a, chuchu kaga seidoh nom hin tin, ani channa a, tunia ipau, ipu, ama kum 100 alhinna a hung manga, ani khotha hin senga, sum le pai hin senga, nei le gou hin senga, hung kalsong ho jouse, Pakai minin nabonchau chunga inneite thalhengin kipa thu avelin kahin sei kit in ahi. Abana, tunia kin gona i program sung uva, inneite lama hihen, ahung pon lama kon hijongle, bolkhel kha, seikhel kha aum a hijongle, mipite ho jouse henga amasan ngaidam kahin thum kit in e. Athum channa a, tunia kin gona tucha becha ho, neh le chah eisempeh ho, tale an le tui a hung kisalha ho jouse, amaho ilah uva pang hijongle, amaho chunga jong inneite thakhelin kipa thu kaga phong kit in ahi. Tuni in ibol itohna ho jouse uva bolkhel, seikhel aum a le kingaidam hiti uve, ti jong kaga seidoh thei chan hin tin. Tuin Pathen henga keima hatlou pen hijongle Pathen henga taona chomcha hin mang kate. Kakipah uve, Pakai, tuni nikho kiti, nikho pha, phat pha neipeh nalai jeh uvin, nakoma kipa thu seiyin namin kathangvah nahi. Pakai, hiche kaneh diu ho hi, nang loupina kamudoh nau, katahsa diuva, phatthei kachan nau neisopeh diuvin, kabol ho, katoh ho jouse chunga bolkhel, seikhel neingaidam diuvin, loupina chu ena thangvahna nanga hihen tin, hitiho jouse chu kaneh ding ho chunga naloupina kilang dingin hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa namina katao joh kit nahi. Hichan chu hitante, ahung kalsong ho jouse nabonchauvin salam kahin bol uve. Lhahna. Mok tang na pu chu. Na pu chu mok tang.